Sur cette page qui s'appelle Hakkil Faamu Pinal, qui est en synchronisation avec des pages partenaires. Nous commençons d'abord par Kumpital. Ensuite, les deux autres pages qui appartiennent à la même structure, c'est notamment Toli Modon Katola, c'est la première. La deuxième, c'est la page de notre structure, le FRAP, qui est le Front républicain pour des actions patriotiques. Aujourd'hui, nous sommes le lundi 30 mai 2022. Il est présentement 20 heures pile en temps universel, 2 heures de plus du côté de l'Europe. Donc, il est 22 heures tard chez vous, vous qui êtes en Europe. 4 heures de moins du côté des États-Unis d'Amérique, notamment à New York et au niveau des deux provinces canadiennes, le Québec et l'Ontario. C'est très tard ou très tôt, ça dépend de comment vous le prenez du côté de l'Asie et de l'Australie. Nous vous souhaitons tous la bienvenue à cette rencontre de ce soir où nous avons deux points et des divers. Le premier point, c'est celui justement où nous avons intitulé Sortie de Monsieur Kouyaté Lansana, appelé communément LK2, sur les ondes de certains médias publics. Quelle était la démarche ? Nous allons vous faire écouter ici des extraits sonores de ces passages où la personne s'exprime par rapport à deux personnalités politiques, Monsieur Alpha Condé, qui est le président sortant et un autre leader politique vainqueur des dernières élections présidentielles de 2020. C'est la personne de El Hadj Cellou Dalein Diallo. Quelle est l'opinion de la personne sur ces deux personnalités publiques ? C'est ce que nous allons décortiquer. La deuxième, et c'est le deuxième point de cette assise de ce soir, ou bien de ce numéro de ce soir, c'est les derniers développements sur la Guinée. Quelle est la position de la communauté internationale ? Quels sont donc les derniers développements que vous avez peut-être vus, mais sans connaître réellement quelles sont les profondeurs de ce que vous avez vu au niveau des sorties des Nations Unies et du président en exercice de l'Union africaine, à la personne de Monsieur Sall Macky ? Donc, nous allons vous donner ici quelques détails de ces développements et que risque la Guinée dans les prochains jours par rapport à son entêtement. Nous parlons effectivement de la junte, le CNRD, qui s'entête à briguer un mandat parce que c'est de cela il s'agit. Ça va être dans les divers que nous allons développer. Donc, asseyez-vous confortablement, tournez très bien le volume d'écoute au fond pour que vous puissiez entendre ce qui va se dire. Tendez bien l'oreille parce que vous allez en avoir besoin afin de mieux comprendre. Haray donc, jamaa ko saɗi mooɗon ko tooli, ka ɗerol meɗen ɗo, ngol wi'eten Hakkil Faamu Pinal. Tawngol ngol kañum kadi no yuɓɓondiri e ɗeri goo, en fuɗɗorto taw ɗerol meɗen mawɗo ngol wi'etengol ngol Kumpital, tawngol ngol hiɗen anndi ɗe mari yimɓe buy ndaaroyooɓe en ɗo. En salmini, en weltanike ɓe tawɓe haray hino heɗitaade en ɗo, maa no ndaarude en ɗo. En weltanike kañum kadi haray wonɓe e ndartande en kañum kadi aalaaji ɗin ka masinji ɗin ka wonɗen e yewtude ɗo. Ɗum ɗerol aranol ngol ko ɗerol wi'etengol ngol ko tooli mooɗon ka toola, hikki ɗon kadi ɗerol FRAP on, tawngol ngol ko Front républicain pour des actions patriotiques. Hannde ɗo ko tenen ñallal 30ɓawal ngal e nder ndu lewru wi'eteendu mai, kon ko ɗum woni ko lannugol maggol mayru on wonɗen. Fewndo ɗo ni geeƴe on hino fewndi, ko ɗum woni 20 heures passées de 4 minutes, ɗum ko e senngo Konaaki ɗon, haray on salminaama on busɗo. Miɗen anndi ɓurɓe e mooɗon ɓen haray no ka juulirde, kono haray hiɗen tonngitaade ɗo seeɗa, waɗen développement ji ɗin ɗo yimɓe ɓen hewtitoyen. E yeggitanaali kañum kadi tawɓe ɓen ko 2 heures de plus, ko ɗum woni 22 heures 6 minutes ma 5 minutes senngo Europe on ɗo. Haray on weltanaama, on jarnaama nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon e muɗum, wontirɓe ɓen senngo Asie, wontirɓe ɓen senngo Amérique du Nord, haray on fof on salminaama, on tolnaama. Hannde ɗo haray hiɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden haray ko ko tawata kon meɗen faala on humpitidu ɗo e muɗum, ko yewtunoɗen hanki fii muɗum sorti kañum Monsieur Lansana Kouyaté on e onde médiaji ɗo, ko tawata haray ɓe yewti ton, min heɗina on ɗo. Anndon kon ɗum woni ko kañum Monsieur Lansana Kouyaté wi'eteɗon LK2 wowli e hoore kañum Alpha Condé e ko wowli kadi kon e hoore Alhaji Sellu. Kon ɗum wonnoo ka o faandi yaltugol makko yewta ɗum, kon ɗum wonnoo ka o huuli, ko tawata ɗum waɗiino mois d'avril, lebbi ɗiɗi yeeso hannde ɗo, haray kon ɗum woni ko yi'uɗen kon non batte kon ko wowlunoo on tuma. Toɓɓere ɗimmere nden, o yii dernier développement ji ɗin, o nani Monsieur Sall Macky, ko ɗum woni président Sénégal on, en même temps président Union africaine on, ko yewti kon fii senngo la Guinée, mi yuɓɓindira ɗum e ko mi yewtunoo on hankin ɗo. E watti ɗon kañum kadi o yii Nations Unies on kañum kadi ko yewti kon e hoore la Guinée ɗon, ko raɓɓiɗi kon, kon ɗum woni ko communauté internationale on gabani la Guinée, kon ɗum woni ko ɓe habbani la Guinée, kon ɗum woni haray woni ko woni e yandude la Guinée. e ɗee balɗe wonɗe arde ɗoo, ko ɗum woni haray ko mi weeɓitanta on ɗoo. Toɓɓere tammere nden haray ko kuntoy toɓɓe ko wi'oyten divers ji, ko yewteten ɗoo haray ko honto structure meɗen on fewndi, ko honɗum woni démarche ɗin, ko honɗum kadi jamaa Lagine on haray haani waɗugol ɗoo. Haray mi torike Alla, d'abord taw mi weltanoo mo taw kanko Alla yetta mo ko tawi kon o newnani en heyɗintingol nde jonnde meɗen ɗoo. En torike mo kanko haray newnanɗo en tintidu ɗoo, yo o waɗu jonnde meɗen nden barkinaande, o longinan mi kon ko wondi e sawaaba, mi yewta ɗoo ko tawata haray hino hawridi e sawaaba. O faamina on onon kadi kon ko mi woni e yewtude ɗon, no ɓuri moƴƴirde e faamu. O winndana en baraaji min yewtuɗo on, onon kadi jentitiiɓe ɓen. Si ɗum ɗon non waɗi, haray yetten mo kanko Alla, sabu kanko woni haray ko moƴƴi e meɗen. Si tawi non ko aksu muuɗum waɗi no tawata haray waaway waɗude, goo taw seytaani haray no waawi naatude ka jonnde meɗen ɗoo, o bonnana en nde. En torike non Alla. Yo Alla woɗɗin mo hakkundeeji meɗen ɗoo. Si tawi kadi haray naa ɗum ɗon on, anndee tun haray neɗɗo on ko faljoowo, haray donc ko faljere, ko senngo an, haray woni ko faljere nde waɗiri, maa ɗum haray kanko seytaane woni ko faljinimmi. Fow e muuɗum haray hiɗon ɗoo ko tawata hino ayniti fii si tawi faljere waɗi, maa si tawi ooñere waɗi, hara onon on lellitanto en. Donc ɗum woni haray en anndu ko en fof woni e waɗude haray direct meɗen ɗoo, donc à chacun sa participation. Parlant justement de participation, onon wonɓe e waɗde keerji ɗin ɗoo, on fof o weltanaama, wonɓe e waɗde commentaire ji, mi waawataa lintude on ɗoo. No woniri non, ɗen anndi janngo haray golle yahete, donc en alaa hiirinde jamaa on, en yahay direct à l'essentiel. Hiɗen annditi kadi ɓe wontirɓe senngo Lagine ɓen haray paasji maɓɓe ɗin haray ɗi timmiraaɓe. Donc haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe annditanaama. Fuɗɗoren ɗon justement ka paasji ɗon. Rapidement, on est déjà 2000 personnes en moins de combien de minutes déjà gibi lansuɗen ɗo, peu importe. Ce qui est essentiel, wondema hiɗen fotti ɗo en guluuji, guluuji yimɓe wonɓe e yewtude. En addoray ɗo hankin taw mi yiltito ɗo e direct on, no waɗirɗen mo non e yi première partie on. Mi tonnguno on ka jonnugol détail ji, no tawano e muuɗum kañum kadi. Fii on waawi yiwde ka nder commentaire ji, to on yii hanki men blockano yimɓe, men accitino ɓe ɗo, ɓe ɓurta déversude venin ji maɓɓe ɗin. Ko ɗum woni tooke ɗe ɓe mari ɗen ɓurto yiide ko homɓe woni ɓe. Anndon kañum kadi, no woodi woɓɓe tawooɓe haray hiɓe habbiti yo taw si mi yewtay ɗo goɗɗum ko ɓuri aalaade, ko foti fanɗude o, kamɓe haray ɓe heɓi ka ɓe ƴuppira ɗon ɓe tappa. No tawa kadi e ko wonɗen e waɗude ɗo ekkitugol jamaa on, neetanagol goɗɗum habbo hara hawjaali. Ka solano tiyen ɗum ɗo kadi ari ko démarche ɗi wonno ɗe waɗde hanki yaltintingol holla jamaa on kadi, parce que yiwndu nandu e fuutindu na gootu lawto. Donc haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden. Mi faala ɗo haray yon heɗito o sortie mo tawata ko kañum Monsieur Lansana Kouyaté woni ko waɗi. Wiwɗen ko entre 19, 20 et 21 avril waɗi e onde o média wiyeteeɗo Espace FM. Tawɗo on ko e nder groupe Adafo Média on o tawa. Mi anndaa non taw sino nanaade Lamine Wansan, est-ce que hito an ngon no nanaade? Touba Mbacké, El Hadj Bari, Angleterre. Mi yi'i on ɗo on fow. Monsieur Abdoul Karim Diallo, waaw, en tout un honneur heɓugol on ɗo, tawɓe ɓen ko responsable communication. D'ailleurs, je pense que kamɓe woni haray chargé communication on côté de l'extérieur, UFDG. Donc, haray mi salmini on, Sadina wi'i, le volume est bon, donc on va continuer. Ali Mouramata wi'i, on entend bien. J'espère kadi ko ni naniroyton lan. E ko ko tawa kañum kadi audio ji wonɗi e yewtude ɗo ɗin. Donc, haray hiɗen continue ɗo, on va aller droit au but. Heɗitoɗon ɗo moƴƴa, no mi wiiri non, ko o média wiyeteeɗo Espace FM. O non média wiyeteeɗo Espace FM, ɗon anndi ko groupe Adafo Média o tawa e mum. Wonɗo o nder ɗon ko wiyeteeɗo Lamine Guirassy, kanko Lamine du suka tawɗo ko wakkiliiɗo moƴƴa. Mais tawɗo on himo haɓɓiti, o waɗay un pied dedans, un pied dehors, e wi'i non ka Assemblée nationale nde a ñande, un pied dedans, un pied dehors, c'est tout carrément dehors. Donc, e yewtino fii makko ɗo moƴƴa ko tawata mi alaa juutinde, parce que il ne s'agit pas de lui, il s'agit de son invité. Kuufale, haray ko sani maa ko tooli balde bole. A weltanaama ko tawata kon hiɗa anndintinde jamaa on waɗi e duwaaji ɗin, ko ɗin ɗo woni ko haray ko men haɗinti, men hatonjini. En alaa yewtude haray ko on ɗum wonno débat feƴƴunooɗo on ka dimanche ɗo par rapport augmentation prix de carburant on ko feƴƴi justement e o média ɗo. Tawɗo on tuma ɓe faala goɗɗum yo waɗu o, ko o média ɗo ɓe utilisata. Justement non o sortie makko ɗo, kañum Monsieur Lansana Kouyaté, anndi ton non pendant 10 ans, Monsieur Lansana Kouyaté hino yalti Lagine fayda, ko ɗum woni mo waɗi abstention makko e ko innetee kon paysage politique on, o waɗi gibi 2015 on, kanko ɓuri tabitude kon, kanko o retiri, ka o tawno o yi'i wondema kanko on parti makko on yukaama moƴƴa. O yiltiti, o woni extérieur ton, o waɗi abstention. Jentitoɗon non yewtere makko nden, yi'on haala makko kanko honno o eɓɓiri, o hollay base électorale makko on. Yewtere nden no juuti, yewtoɗen en suɓo ton buuji seeɗa ɗi tawata ko ɗin ɗon faalaɗon. Mi faala yon heɗito moƴƴa. Jentitoɗon non ko o yewti kon. Annditon non, il y a 2 mois kon ko o wowli ɗin ɗon. Ndaaron non ko waɗi hannde ɗo kon. Anndon non kadi position makko e lien makko on par rapport e CNRD, on waaway faamude moƴƴa ko honɗum woni CRIEF on hannde ɗo, ko honɗum kadi woni haray o transition mo wonɗe mum, anndon non réellement qui sont derrière en train de tirer les ficelles. Donc, jentitee ɗum ɗo. Tout ça. Je comprends très bien. Parce que, ouais, bon, ça fera l'objet d'une autre émission, pourquoi pas, même de l'histoire, ça serait super intéressant. Allez-y, mon cher Obi. Monsieur le président du PRDN, vos prédictions sont en train de se réaliser. Vous les avez dit, certes pas directement, mais à peine voilées. Je me souviens. Bon, jentitee taw Ruby ko ine ɗo kon, vos prédictions sont en train de se réaliser. Je voudrais vraiment que vous écoutez attentivement ce qui va se passer dans ce direct. Parce qu'à l'attention de ceux qui nous regardent, qui ne parlent pas du tout pulaar, sachez qu'aujourd'hui, c'est l'inverse. Le direct va être en grande majorité en français. La minorité ou les exceptions, c'est lorsque justement il faudrait que je traduise pour ceux-là qui ne comprennent pas français et qui ont besoin de connaître ce qui se passe dans le pays et qu'est-ce que la transition est en train d'être, quelles sont les personnes qui sont tapis dans l'ombre en train de piloter cette transition et pourquoi nous sommes dans cette situation. Donc, à l'attention de ceux qui ne comprennent pas français, sachez que je le fais, à l'attention de ceux qui ne comprennent pas pulaar, je voulais dire, vous allez avoir l'amabilité et la gentillesse d'accepter que je le traduise pour l'auditoire. Mais en même temps, sachez que le français va être dominant dans ce direct de ce soir qui va décortiquer. Vous avez là entendu deux choses importantes dans cette petite fraction d'intervention. C'est que l'animateur principal de cette émission, qui est Lamine Guirassy, qui était accusé à tort ou à raison à un moment donné d'être proche de l'UFR pour avoir étudié dans l'école Saint-Georges, qui est une école appartenant à monsieur Sidya Touré. Mais là, dans ce direct, vous allez entendre Ruby qui dit que la prédiction d'abord de monsieur Lansana Kouyaté s'était produite. Donc, il avait fait des prédictions avant. Mais là encore, ce qui saute aux yeux, c'est que d'autres prédictions qu'il dira dans ce direct-là se répercuteront et vous allez voir et vous allez comprendre pourquoi est-ce que ce monsieur doit être surveillé comme de l'huile sur du feu. Je reviens encore, je fais un petit retour afin que vous entendiez comment est-ce qu'ils abordent la question et ce que dira Ruby. En disant par exemple aux gens que c'est moi qui nomme au gouvernement, donc, Ouais, je comprends très bien. Moi-même, je ne pouvais pas désigner quelqu'un. Quand on sait Je n'aime pas revenir sur tout ça. Je comprends très bien. Parce que, ouais, bon, ça fera l'objet d'une autre émission, pourquoi pas, même de l'histoire, ça serait super intéressant. Allez-y, mon cher Obi. Monsieur le président du PRDN, vos Voilà, merci beaucoup de rectifier. C'est pas Saint-Georges, c'est Victor Hugo. Effectivement, c'est Victor Hugo. Je fais toujours cette erreur. Et l'autre fois, c'était Bappa Aziz qui m'avait rectifié là-dessus. Et merci d'avoir fait cela. Heureusement que je regardais, c'est Victor Hugo plutôt, pas Saint-Georges. Donc, ce rectificatif, il faut le faire. Prédictions sont en train de se réaliser. Vous les avez dit, certes pas directement, mais à peine voilées. Je me souviens très Non, mais il a été toujours cohérent quand même, hein. Oui, Jean-Pierre, voilà. Je suis pas militant de PRDN, je l'ai toujours rappelé dans ce studio. Voilà. Il dit qu'il n'est pas militant du PRDN, et c'est à sa décharge que je dirais qu'effectivement, il a raison, il n'est pas militant du PRDN. Ce que, par contre, il ne révèle pas dans ce direct, c'est le lien qu'il a avec Doumbouya, qu'il appelle d'ailleurs affectueusement Doumb, c'est même pas le président, mais le lien que Doumbouya a avec Lansana Kouyaté, c'est ce qui ne se dit pas dans ce direct-là, mais que nous, nous allons vous dire, soyez juste patients, écoutez attentivement ce qui se dira dans ce direct et ce que nous vous révélerons par rapport justement à monsieur Lansana Kouyaté. Pourquoi est-ce que cette transition est en train d'aller à lambeaux ? Qu'est-ce qui fait cela et qu'est-ce qui fait que parmi les politiques, il est l'un de ces rares-là qui sont en train d'accompagner mordicus cette transition ? Je veux faire un retour encore, insister, soyez patients parce que si vous manquez ces parties-là, vous n'allez pas comprendre ce qui se trame entre le CNRD et le PRDN. Je fais un retour encore. Sur tout ça. Je comprends très bien. Parce que, ouais, bon, ça fera l'objet d'une autre émission, pourquoi pas, même de l'histoire, ça serait super intéressant. Allez-y, mon cher Obi. Monsieur le président du PRDN, vos prédictions sont en train de se réaliser. Vous les avez dit, certes pas directement, mais à peine voilées. Je me souviens très Non, mais il a été toujours cohérent quand même, hein. Voilà. Je suis pas militant de PRDN. Il a toujours été cohérent, c'est l'animateur principal qui le dit. Il a dit que monsieur Kouyaté a toujours été cohérent. Mais dans ce direct, nous allons vous démontrer d'abord l'incohérence du monsieur. Ensuite, son ambivalence, mais le fait que dans ce même direct-là, dans cette entrevue, ce qu'il avait voulu attribuer aux uns et aux autres, c'est-à-dire à monsieur Alpha Condé et à monsieur Cellou Dalein, c'est lui en fait qui a ça parce que il a voulu faire passer les deux. Un d'abord pour quelqu'un qui trahit toujours et le deuxième pour un menteur. Vous allez écouter, vous allez comprendre. Tout comme, hein. C'est tout comme là, hein. C'est tout comme. Mais non, je l'ai toujours rappelé dans ce studio. Voilà, je souhaite que vous continuiez à insister sur ce point, monsieur le Président. Voilà, c'est tout comme. Voilà. Mais monsieur le Président, qu'il vous plaise de nous présenter sa carte de militant après. Eh bien. Et donc, ce que je veux vous dire, donc, tu es plus militant de l'UFR. Ben, je sais pas, toi, tu es de quel camp ? On dirait que tu as toutes les cartes. Alors, vous avez prédit un avenir difficile pour la Guinée depuis les organisations des élections législatives. Vous avez fustigé l'installation de l'Assemblée. Vous avez, avec vos démêlés avec le président Alpha Condé, vous avez prédit quasiment une fin telle que nous connaissons pour lui, dans les mots pas directement dits, mais à peine voilés. Sur quelle base vous vous êtes focalisé pour pouvoir dire tout ça ? Voilà. D'abord, je fais une pause à son niveau pour insister sur le fait que Roby fait bien de mentionner que non seulement son divorce avec le RPG Arc-en-Ciel avait fait que depuis l'installation de l'Assemblée nationale, et là, ça, comprenons bien que c'est l'installation de l'Assemblée nationale où justement, monsieur Lansana Kouyaté, d'abord, il faut savoir que même son représentant au niveau de l'Assemblée nationale, qui est en réalité sa représentante, madame Dialikatou, avait finalement fait défection pour rejoindre le RPG. Donc, il faut mentionner que lui déjà a été non seulement déçu de son alliance, ce qui avait été promis et que vous allez entendre ici n'a pas été honoré, mais après aussi, monsieur Alpha Condé avait tellement décapité son parti que même ses propres lieutenants qui étaient au sein de l'Assemblée nationale ne répondaient plus à ses injonctions, ne répondaient plus à ce que lui il demandait ou à sa ligne de conduite ou à sa position politique. Donc Roby ici mentionne qu'il avait même prédit la fin, c'est ce qui est important. Il dit qu'il avait prédit la fin du règne de monsieur Alpha Condé. C'est extrêmement important ce que Roby mentionne ici, sans peut-être se rendre compte sous l'effet de l'émotion, que monsieur Lansana Kouyaté avait prédit des choses qui se sont quasiment réalisées, allant jusqu'à mentionner la fin du régime d'Alpha Condé. Comment est-ce que cela s'était produit ? Je dis cela à l'attention de nos parents de la Haute-Guinée, particulièrement, pour qu'ils comprennent, parce que la visée de monsieur Lansana Kouyaté, au-delà de revenir sur la scène politique et de tirer les ficelles de cette transition, mais c'est aussi de récupérer cette base électorale qui est le fief du président sortant. Mais comment il le fait ? Il le fait de la manière la plus lugubre et vous allez comprendre ici. Vous allez écouter cette entrevue et vous allez bien comprendre. Je voudrais vraiment donc que vous partagiez ce direct afin qu'il atteigne. J'aurais voulu parler en langue nationale malinké afin que ces personnes-là concernées par ce direct, par cette sortie, puissent bien en profiter et puissent savoir ce que monsieur Lansana Kouyaté a fait et continue de faire. Donc, continuons. Quand on insiste sur... Attends, attends qu'il pose, non, attends qu'il On ne peut pas recevoir Kouyaté dans ce studio sur le... Attends qu'il repose, attends qu'il repose à la question, après tu poseras ta question. Allons-y chronologiquement. J'ai envie qu'on aille au cas par cas. Lansana Kouyaté a été longtemps absent de la Guinée. Quand il vient pour la première fois dans l'émission, moi, pour moi, c'est important qu'on évoque cette absence du pays. C'est important. Mi waɗa ɗo pause, mi firana en e pulal, parce que miɗo anndi nanoyooɓe pulal ngal naata e jooni tawa e nder ɗo fewndo ni ɓe ka juulirɗe ɓe ara e jooni. Ko wonde retardinde ɗum ɗo kadi ko wonɓe Lagine concerné ɓen yo ɓe ar ɓe tawta en ɗo, parce que à 80% ko wonɗen e waɗude ɗo ko Lagine concerné, wonɓe ɓen Lagine particulièrement. 20% ji ɗin enen wonɓe ɓen extérieur wonɗen sendude. Miɗo anndi ɗo ni onon ɓe extérieur ɓen, ko onon woni o 3000 et quelques wonɓe e ndaarde lan ɗo. Miɗo anndi vous êtes plus que ça, parce que no woodi wonɓe e bakitaade ndaara, mais peu importe ce qui, ko haanoɗon faamude ɗo, Roby inni, Monsieur Lansana Kouyaté, gibi élection législative ji ɗin, ko wowli kon fop e hoore leydi meɗen ndi wondema waɗay. O wowli hay ko honno laamu Alpha Condé ngun lannirta, Roby inni, ko non tigi kadi woni ko feƴƴiri. Donc, anndee taw, ce qui s'est passé, il en sait quelque chose. Ɓe journaliste ɓe ɗo tawɓe ɓe waɗi entrevue on préparé mo taw, parce que anndi ton, ko honno ɗi émission ji feƴƴirta. Ɓe yewtida e makko, ɓe mari ko ɓe innata kon conducteur. Conducteur, si ɗa maridi e goɗɗo émission, o lanndoto ma ko honɗun yewteten fii mun. Naɓanaa mo pointji ɗin, innaa mo en yewtay fii ɗun ɗo, en yewtay fii ɗun ɗo, en yewtay fii ɗun ɗo. Mo mari kanko kadi hara équipe de communication jooɗotooɓe inna bon ɗun ɗo ta jaɓu yewtee, ɗun ɗo ɗon waawi yewtude. Si tawi non kadi on yewtay ɗun ɗo ko ni jaaborta, si ɗun ɗo a lanndaama ko ni jaaborta, ɗun ɗon ko équipe de communication makko on waɗanta mo ɗun ɗon. Ɓeeɗa kadi journaliste ɓe ɓen, hiɓe anndi si ɓe wii mo ɗee pointje ɗo e ɗee ɗo pointje, ɓe mari kamɓe kadi ko ɓe jooɗotoo kon ɓe yewta ɓe hina bon. Hiɗen anndi no wayi wa ballon. Si en attaqueroyi ɗo, ko ɗo o ardiroyta. Donc, an ko ɗun ɗo waɗoyta, an ko ɗun ɗo waɗoyta. Ɓe jooɗoto kamɓe kadi no équipe makko o woni e gollirde non, kamɓe kadi ɓe jooɗoto ɓe golla. Anndi ton non, hiɓe mari groupe WhatsApp, kamɓe ka Grande Gueule ɗo, mo ɓe yewtata la veille, ko ɗun ɗo waɗeten, ko nii fuɗɗorten, ko oo ɗo point adotoo arde. An aroyay, on pooɗondiroyay ɗo, an kadi on pooɗondiroyay ɗo. Si tawi non ko communication wona e waɗeede, kon ko ɓe innata on conducteur, ils iront au-delà, ɓe naɓanay on tigi exactement question ji ɗin kadi, ɓe inna bon, o question ɗo men lanndoyto ma mo, o ɗo men lanndoyto ma mo. Mais puisque non o émission ɗo ko commandéjo, na information ɓe wonno waɗde ko communication, donc scène on fof ko prépara ɗum. Hiɓe anndi ko honno ɓe waɗirta promotion makko on, kanko Monsieur Lansana Kouyaté. Ɓe holla combien de fois mo anndi politique on, combien de fois ko yewti kon fof waɗi, ɓe faamina ko ko yewti kon hawriti, alors que ko ko eɓɓa kon woni ko waɗa ɗon. Et vous allez comprendre. Donc mi faala yon heɗito moƴƴa yewtere nden, faamo. Mi wata wowlude fof français on kadi e pulal on, mais à chaque fois que l'occasion est là, mi artinana en e pulal. Donc wota on hawju. Na parce que no juude français, sikko ton, ok, yo mi yaltu nder ɗo, mi faamata fuy. En yewtay, o waɗay kamɓe français on, mi commenta, mi waɗa kadi pulal on. Donc wota on hawju, heɗite moƴƴa. On va en parler. Attends qu'il réponde d'abord à ma question. Mais c'est que ça, ce serait un peu... Attends qu'il réponde, après tu parleras. Allez-y, on va essayer, hein, de s'entendre, c'est très important. Allez-y, mon cher Roby. Mais s'il vous plaît, répondez à ma question. Oui, parce que, il faut le dire, nous avons beaucoup de leaders politiques en Guinée. Mais ce qui frappe, moi, je le dis clairement, ce qui frappe dans la démarche de Kouyaté, c'est que c'est cette cohérence entre ce qui est... Bon, mandite ɗo non, jentite ɗo équipe ko ɗum a mo cohérence on combien de fois o ari. Lamine Guirassy inni qu'il est cohérent, qu'il est le plus cohérent, ɗum ko principal, animateur principal émission on. Deuxièmement, kañum kadi Tamba, mo tawata on hiɗon anndi mi alaa commentude fii Tamba on. Tamba kadi le mot cohérence revient encore. Faamon non ko honɗum woni objectif visé on. Ko hollugol Lansana Kouyaté qu'il est le meilleur, le plus cohérent, le plus consistant. C'est ça la démarche ɓe woni e waɗde ka hakkille jama on. Et c'est lui qui connaît mieux la politique, contrairement aux autres. Ɓe tawata ɓe ɓen ɗon koye ɓe vilipande, ko kanko non jonnete micro on o wowla, ɓeeɗa non ara appuya ɓaawo ɗon tappa. Parce que l'objectif visé ko ɗum o yi'oyay ka fin, ko honɗum woni point commun on entre Lamine Guirassy e kañum Lansana Kouyaté, ko honto ɓe mari point commun, ko honɗum kadi woni objectif mo fof ɓe visité on, o finis tawo on ko ko waɗa ɗo fof ko honno visa. Donc, on naniti mo cohérence on kañum kadi qui revient pour la deuxième fois. Mais continuez. Et c'est même une sorte de capacité à prédire que ceci va mal se passer, ceci. Donc, est-ce que ça tient de votre culture ou est-ce que c'est de votre connaissance de l'homme, le professeur Alpha Condé, ou alors c'est la situation. Ou est-ce encore c'est la connaissance de la société qui vous sert d'élément là-dessus ? Voilà. Bon, mi frena ɗo kadi taw, mi développa kadi question makko on, o yii taw o wowli cohérence. Deuxièmement, o inni wo ko woni e wowlude kon tellement no hawritude, folman ko ne waɗude, est-ce que ko parce que imo anndi politique on moƴƴa, ka imo anndi neɗɗo on? Donc, commentaire wi ngi o waɗi ngi moƴƴa fii hollugol ngol jama on ka opinion. Combien de fois Lansana Kouyaté, contrairement aux autres, lui, c'est un 10, c'est un fin connaisseur, et c'est quelqu'un par-dessus tout wonɗo le plus cohérent. En fait, c'est ça la démarche de cette entrevue qui a été faite, commandée, et d'ailleurs qui va au-delà. Mais trêve de bavardage. Écoutons, parce que si lui, il parle, c'est mieux que lorsque moi, je suis en train de commenter. Mais de ma culture, ça serait bien flatteur pour moi, mais honnêtement, je ne crois pas. Tout ce que l'homme approche, quand vous approchez la chose, cherchez d'abord à la connaître. Je parle même de la chose, sans parler des hommes. À plus forte raison des hommes. Ma rencontre avec le professeur Alpha, bon, c'est le dernier des opposants d'alors que j'ai connu, hein. J'ai connu Jean, comment il s'appelle encore, qui est décédé, Jean-Marie Doré, j'ai connu Siradio, j'ai connu tout ce monde. Ba Mamadou avant lui. Moi, je l'ai connu que quand il était, le voir physiquement, c'est quand il était en prison. Et je suis allé le rendre visite. Mais même pas en prison, il était en résidence surveillée, face au ministère de l'Économie et des Finances, là. Les cases de, les cases, voilà. Et c'est là-bas que j'ai été le voir, après avoir insisté auprès du président Conté, et d'aller le voir, parce qu'on disait à l'époque qu'il s'alimentait pas. On ne se connaissait pas, c'était la première fois que je l'ai vu. Mais le peu de temps qu'on a fait après sa libération, j'ai appris à connaître l'homme. Je l'ai calculé sous tous les angles possibles et j'ai compris que c'est quelqu'un qui n'avait pas d'état d'âme et qui véritablement faisait ce qu'il pensait et ce qu'il concevait déjà. Voilà. Bon, je fais ici une pause pour relever deux choses. La première des choses, si vous vous rappelez hier, lorsque j'étais en train de sortir sa déclaration ou sa sortie par rapport à Cellou Dalein Diallo, ce qui saute aux yeux, les éléments communs de communication ici, les éléments de langage, c'est que lorsqu'on lui pose une question par rapport à une personne, il commence d'abord par relever les circonstances dans lesquelles il a rencontré ou connu la personne. Pour le cas de Cellou Dalein hier, il avait dit les circonstances affaiblissantes à l'époque ou avilissantes de l'homme dans laquelle il avait rencontré ou il avait échangé avec l'homme pour montrer que l'homme était en situation de difficulté et que c'est lui en réalité qui avait aidé l'homme. Comprenez bien ça, c'est-à-dire, hier, il ne parle pas en répondant à la question, mais il commence d'abord par rabaisser la personne, montrer combien de fois il était en situation de besoin et de difficulté, de précarité, lorsque lui, le super Lansana Kouyaté, il est venu extirper la personne. Aujourd'hui encore, il commence par dire que la première fois qu'il avait rencontré Monsieur Alpha Condé, c'était quand il lui avait rendu visite dans les résidences surveillées quand il ne s'alimentait pas. Donc, montrer que la personne était en difficulté et que c'est dans cette circonstance de difficulté que lui, il a rencontré la personne. Comme par hasard, hein. Wattano yila ɗo e yewtere makko nden, ko honno woni e warrude nde. Ɓay o landaama hankin question on par rapport e Alhaji Sellu, ko o fuɗɗori taw ko hollugol ko honɗum kanko o waɗani Alhaji Sellu. Ko honno o anndiri Alhaji Sellu, maa ko implication makko on o waɗa oya ley, kanko o wona dow. Ɗo kadi Alpha Condé, ɗo yo yiwta o neɗɗo on ko sans état d'âme, ko neɗɗo mo tawata hunnata aadi, ce que les gens savent déjà, c'est pas du nouveau. Ko adorgol ka wi'ugol wondema ka o anndi mo, kanko hari Lansana Kouyaté hari mo e situation meilleure par rapport e on taw ɗon jama on no towni ka dow, kanko on hari no ka ley ka makko, parce que hari ko sokanooɗo, tawnooɗo wi'i sali ñaamay, ñaamata, donc wannooɗo grève de la faim, ko on tuma non kanko o ari o yiidi on jentite non o wowla, ko honɗum o waɗani on neɗɗo, fii on faamu taw les éléments communs, ko honno o woni e waɗirde sortie makko on, et pour ceux qui connaissent la communication, no gasa onon on anndaa ɗon ɗo moƴƴa, ko ɗum woni technique on. Ko honɗum kadi woni waɗiranta goɗɗo, no wayi wa si hiɗa yewtude e goɗɗo tun, goɗɗo towna fii makko tun, ina, "Ah non, ko petit on an non, kun petit on, non, miɗo anndi mo." Hara ɗa yewtude fii goɗɗo, annda towni fii makko, haa wowla tun, ina, "Ah, Ceerno Kaari, non, on ko petit on an non." Anndi gibi ɗon haray, o liɓii fii on ɗon, mais o liɓii fii ma an tigi wonɗo e wiide on hiɗa towni fii on ɗon. Hannde kadi haray on ɗon o yewta fii mum. Ça d'abord, les éléments de langage, ko ɗum ɗo woni première chose. Mais continuons. Je vais vous dire quelque chose. Faites-lui du bien, il pense déjà se venger de vous. Je n'exagère pas. Je n'exagère pas. Ce trait de caractère, je le savais. Je savais qu'il a fréquenté certains dictateurs africains, hein, dont il a retenu les défauts. Mais ceux-ci avaient quelques rares qualités qu'il n'a pas retenues, lui. Vous voyez, je peux vous citer des exemples. Mais vous m'emmenez là sur un terrain, comme je le dis toujours, à force de regarder derrière, on a le torticolis. Je suis d'accord. Voilà, justement, aujourd'hui, on va avoir du torticolis parce qu'on va regarder vraiment derrière, parce qu'on va fouiner dans votre passé, monsieur Lansana Kouyaté, pour montrer justement l'homme que vous êtes véritablement. On fait cette pause-là pour s'adresser là aux militants du RPG Arc-en-Ciel, aux militants et aux partisans les les alphaïstes, pour qu'ils comprennent en fait. Monsieur Lansana Kouyaté ici d'abord commence par relever que Monsieur Alpha Condé n'a pas d'état d'âme. C'est quelqu'un qui ne tient pas sa parole. Et c'est quelqu'un d'ailleurs qui a fréquenté des dictateurs. Donc, par conséquent, c'est un autre dictateur qui a pris rien que du mauvais de ces dictateurs-là qu'il a fréquentés, mais rien du côté positif de ces personnes-là. En fait, c'est ça la démarche ici dans cette sortie, dans cette communication de Monsieur Kouyaté. Il va faire la même chose plus tard sur Monsieur Cellou Dalein, et donc l'objectif, c'est les deux leaders politiques qui sont les plus charismatiques ou bien qui ont le plus de poids, qu'il faut casser afin que lui, il soit finalement le baobab pour casser les autres et afin qu'il soit le plus vu. Donc, mi yiltito ɗo kadi e pulal ko ko waɗi ɗo kon. O adori taw hollugol ka o anndindirno e Monsieur Alpha Condé, ko fewndo Monsieur Alpha Condé tawno harino e sattende. O watti ɗon non, o inni wo ko neɗɗo fow no anndi mo o hunnata aadi. Mi wowli ɗum nanen ɗa. Mais ko honno wonno démarche makko on kadi, ko wi'ugol ngol on ko kañum e dictateur ɓe wonno gollidude. Ɓe o ƴetti jikkuuji mum ɓurɗi e bonɗe ɗin fow, kono malheureusement o ronki ƴettude jikkuuji ɓen moƴƴi ɗin. Donc c'est dire que Monsieur Alpha Condé no boni ɓuri dictateur ɓe bonɓe ɓen fow, parce que non seulement kanko ko bonnooɗo taw, o gollidi e bonɓe, o ƴetti bonki ɓee ɗon kin, o ƴettaali moƴƴuki maɓɓe kin. C'est ça d'abord o woni e waɗde ɗo, o penta on ɗon ɗum ɗon taw. Ko tuma o penti ɗum ɗon on ɗon, o continue non yewtere makko nden. Mais mi faala jooni en sotu seeɗa heɗitoɗen ɗum ɗo kadi. Est-ce qu'on est dans un besoin aujourd'hui de comprendre vos choix ? Parce que lors des élections de 2010, voilà, vous étiez quand même parmi ceux-là qui étaient très écoutés et votre choix importait. Et lorsque vous avez décidé de l'accompagner en connaissant tout ceci, moi je veux bien savoir ce matin, qu'est-ce qui vous a motivé finalement à... Ce qui m'a motivé, on m'a posé la question une fois, quand on était déjà dans... Bon, question mo Mafudi a lanndi mo on ɗo. Woni, ok, jooni non hiɗa anndi ɗum ɗo fow e neɗɗo on, ko bonɗo. Parce que, en fait, ɓe waɗay woni question mo ɓe anndi on jama on posanoyay on tigi ɗum ɗon. Mais il est déjà préparé, mo anndi ko honɗum o jaaboto, parce que nde no inne, ok. Candidat ɓe ɗiɗo yawno à la finale. Suɓiɗaa oo ɗo, accuɗaa oo ɗo. Jooni non on mo suɓiɗaa ɗon, imo mari kii bonki ɗo fow. Ko honɗum non jooni tawirɗaa an marɗo hakkil on wi'a? Ko honno tawirɗaa anndi ɗum ɗo fow e on ɗon? Ƴettuɗaa on ɗon, on non accuɗaa oo ɗa. Ko ɗum ɗon non woni e justifiede ɗo ka opinion, o laɓɓina hoore makko, o tuunina ɓee ɗaa ɗiɗo, o holla. En fait, ko nawnaare choléra e nawnaare ko ɓe innata kon bade hawtondiri. Jooni non hari ko maa o suɓoo hakkunde ɓen ɗo ɗiɗo. Ko hombo o ƴettayno? Certes no anndaa o ƴettataa hay gooto, kono si tawi nawnaare wootere maa ƴan nanga mo, o suɓoto nden nawnaare nde tawata mo waawi nawnidude e mayre, hara no tanƴinii o hisay, hay si o tampay moƴƴa, idii nden anndaande si nden ɗon nangi mo kanko yo maayu few. Ko ɗum woni démarche mo woni e waɗde ɗon. Mi jentite moƴƴa réponse makko on, ɓay Mafudi a lanndike mo. Jooni non ɗum ɗo fow ɗa anndi ɗum e hoore on neɗɗo ɗo. Malgré ça, suɓiɗaa oo ɗo, ko honɗum waɗi si suɓiɗaa e oo ɗo e hoore ko ko annduɗaa ɗon? Jentite réponse makko on, acrobatie mo o waɗata on. Meɗon anndi goonga, ko gerɗaa o ko goonga, fenaande ƴetta e ascenseur. Nde hewtoya tinna. Goonga on iwtiroya ɓaawo, ardiroya doy, doy, doy. Puisque non goonga on naatay tun fenaande yalta. O yi'ay non jooni goonga on tuma trahisi mo. Ko honɗum non goonga on yaltoyta e ko wowli ɗo ko, mais jentite mo moƴƴa. Collectif de l'opposition avec l'UFDG, avec l'UFR, un journaliste, parce que j'aime quand même les journalistes, vous le savez bien, m'a posé la question. Si c'était à refaire, est-ce que vous auriez fait le même choix ? Parlant du choix du RPG Arc-en-Ciel. Pas RPG Arc-en-Ciel. De Arc-en-Ciel à ce moment. Ok. RPG Arc-en-Ciel n'était pas né. Ok. Et ça, c'est encore une pomme de discorde après. Voilà. Déjà ici, il faut relever que il a dit de l'arc-en-ciel en ce moment. L'arc-en-ciel n'était pas né. C'était l'inverse. C'était du RPG qu'il s'agissait. L'arc-en-ciel n'était pas encore né. Ça, il a raison. Sauf qu'il dit, il s'agissait de l'arc-en-ciel, alors qu'en réalité, il s'agissait du RPG, puisque l'arc-en-ciel est venu après. C'est lorsqu'il y a eu cette coalition de partis politiques derrière le candidat du RPG qu'on a parlé de l'arc-en-ciel à l'image de l'ANC de l'Afrique du Sud. Donc ça, c'est une précision importante à mettre à l'attention de monsieur Lansana Kouyaté, afin qu'il comprenne justement ce lapsus qui s'était passé en prélude à la vérité qui allait jaillir dans sa communication. Parce que là, qu'est-ce qu'il vise ? C'est de se décharger, lui, de la responsabilité et la faire porter aux deux. Un d'abord, celui qui l'a trahi, qui avait tout promis sans réaliser, mais à celui qui aurait pu, ne serait-ce que lui aussi, promettre, même s'il n'allait pas réaliser, à qui il va imputer la responsabilité de l'avoir rejeté. Mais avant d'arriver à lui, restons d'abord sur la première personne et quelle est la réponse qu'il avait dit avoir fournie ce jour-là. Quand il m'a posé la question, je lui ai dit, poser la question au président de l'UFDG, qui était à côté de moi. Ouais. J'ai dit, posez-lui la question, il saura mieux répondre que moi. Bon, là vous avez entendu, quand on lui a posé la question, il dit avoir dit aux journalistes, plutôt que de me poser cette question, c'est-à-dire la même question que Mahfouz Dia pose aujourd'hui, pourquoi, connaissant, malgré, nonobstant tout ce que vous connaissez sur monsieur Alpha Condé, vous laissez Cellou Dalein pour vous allier à Alpha Condé ? Il dit ce jour-là qu'il avait dit à monsieur Alpha Condé, aux journalistes, de poser la question à Cellou Dalein plutôt qu'à lui. C'est ce qu'il avait dit ce jour-là. Et je voudrais, est-ce que le volume est toujours bon ? Est-ce que vous m'entendez ? Parce que j'ai reçu un coup de fil tout à l'heure que j'ai dû rejeter. Est-ce que vous m'entendez toujours ? Est-ce que le volume est toujours là ? Est-ce que le volume est bon ? Est-ce que vous m'entendez ? Parce que il y a eu un coup de fil que j'ai dû rejeter tout à l'heure. Et généralement, ça perturbe. Salut mon grand frère Gobiwel Bari. Est-ce que le son est toujours bon ? Le son, ok. Quelqu'un a dit le son, ce qui veut dire que le son peut-être est parti. Le volume est bon, ok. Alimou, mon neveu, me dit que le son est bon. Donc, on peut continuer. Je dis que quand on lui a posé la question, plutôt que de répondre à la question, il impute la responsabilité à Dalein parce qu'il dit que poser la question à Dalein. Et écoutez ce qu'il dit que Dalein avait dit ce jour-là. Jentitee ɗoo ko o wi'i kon, ɓay ɓe lanndike mo question on. Wo o inni journaliste on ɗoo yo lanndo lan, lanndee Dalein. Lanndee Dalein ɗoo, ko honɗun waɗi si tawi ko oɗa mi ƴettoyno? E jentitee non. Lui, il m'a dit, mais Kouyaté, arrête ça maintenant. J'ai dit, je n'arrêterai pas. Il faut que la vérité soit sue. Ouais. Écoutez, on est allé à ces élections. Il y a eu le premier tour. Bon. Ouais. Prenons le début comme les balbutiements de toute démocratie. Je ne me suis pas trop attardé sur ce qui est arrivé à Macenta, où j'étais premier, à Beyla, où j'étais premier, le vote de l'armée qui n'a pas été pris en compte. Il y a eu plein de choses. Ouais. Les grandes gueules. Laissons tomber tout ça et voyons l'avenir. C'est à ses débuts. Alors, avec ce qu'il fallait faire, j'ai réuni mon bureau exécutif national. J'ai dit, un, par élimination, je ne voudrais pas qu'on aille à l'abstention. Voilà. Il dit, ça c'est en substance, hein, c'est-à-dire, j'essaye de relever l'incohérence, l'ambivalence et la contradiction de l'homme par rapport à ses prédictions. Il dit dans cet entretien qu'en 2010, il avait dit de facto, si on procède par élimination, il ne faut pas du tout faire une abstention. Ça, déjà, c'est une règle de base qui est connue en politique, que la chaise vide n'est pas toujours payante, même si elle paye. Ça dépend en fait des cas. Il dit donc, par élimination, il savait qu'il n'allait pas du tout faire une abstention. Ça, c'est déjà connu. Donc, il fallait donner une consigne envers ou en faveur de l'un ou l'autre. Ça, déjà, c'est connu. Mais c'est le même Lansana Kouyaté qui avait choisi, en 2015, après avoir vu qu'il n'était plus politiquement pesant, de s'abstenir de toute intervention politique, de toute participation politique pendant 6 ans. Ça, c'est connu. Mais c'est lui qui dit, même si, encore une fois, j'insiste que la chaise vide, elle est payante parfois, mais lui, il dit que par principe, il avait dit, et c'est ce qu'il a conseillé à d'autres, qu'il ne faut jamais faire l'abstention parce que d'après lui, et d'après moult observateurs, que l'abstention en réalité, c'est le fait de manquer de courage de choisir, parce que même le fait de ne pas choisir, c'est aussi choisir. Mais continuons. C'est la lâcheté. On s'abstient parce que simplement, on n'a pas le courage de choisir. On n'a pas le courage de choisir. Bon, vous écoutez, Tamba vient dire, terminer ce que lui il voulait dire, que en fait, lorsqu'on s'abstient, c'est non seulement qu'on est lâche, d'après monsieur Kouyaté, mais en même temps, c'est parce qu'on n'a pas le courage. Bon, les deux, c'est la même chose. C'est juste un développement du mot lâche. C'est parce qu'on n'a pas le courage de choisir. Mais c'est Tamba encore qui avait dit qu'il était cohérent, monsieur Kouyaté, qui dit qu'effectivement, le fait de ne pas choisir, c'est de manquer de courage. Il dit ça, mais il ne s'est pas du tout privé de dire que celui-là qui s'était abstenu était cohérent. Donc, voyons l'incohérence du journaliste, mais aussi l'incohérence de l'invité et la contradiction de ce que les deux sont en train de dire. Mais continuons. Qui nous devons choisir ? Demandons à nos militants. On a appelé les fédérations, les unes après les autres, de l'intérieur et de l'extérieur. Il faut reconnaître que le choix de ces fédérations était à 70% favorable au professeur Alpha Condé. Voilà. Bon, mi résumana en ɗo parce que volume ɗum on en retarda e woni mi faala en yahoy ka essentiel ka wowloyta ɗon. Mi résumana en ɗo ce qu'il a dit. C'est que dans cet entretien, il fait des acrobaties pour expliquer que lorsqu'il a consulté la base, ce qui est déjà le b.a.-ba de la politique, a waawataa suɓaade goɗɗum an tun. Ko yo a lanndo militanɓe maaɗa ɓen, ko kamɓe yeetoto ma kon to yaarata, jonna non kadi avis maaɗa on. C'est que moi, en politique, je mets en doute parce que ko waɗinaɗaa leader, ko fii yo a almo yeetoɗaa jamaa on. Wonde jamaa on no waawa yiide ko tawata an a yi'aali. Mais an wonɗo on ka dow, hiɗa waawa yiide ɓuri kamɓe. Donc, si a hikkinaama yeeso, ko an duwa anndinde ɓe ɓaawo risque on si on waɗii ɗum ɗo, maa si on waɗii ɗum ɗo. Donc, a nanay ɓe na souvent en politique, ko jamaa on yaadete e muɗum, ko ɓen ɗon jokkete. Mais annduɓe ɓen fow ka diina wondema ka wi'aa ɗon on wa kathirun minan naasi, ko wattetee ɗon ko laa ya'lamuuna, laa ya'qiluuna, naa ya jaɓu forcément seedugol pression e jamaa on ko wi'i kon, immoɗaa yahaa ɗon tun. Hiɗen anndi e wi'ay Alla no wondi e jamaa on, kono ko jamaa wonduɓe e goonga on goy. Wonduɓe e fenaande on, Alla wondataa e maɓɓe, parce que Alla wondataa e fenaande. Si an non Alla okkorii ma hakkil ɗowgol jamaa on, anndina ɓe ɗum ɗoo ko faayere, naa ya ndaaru fii ɓay ɓe innii ma tun yaw wondaa e kaari, immotoɗaa wondoyaa e kaari. Ɗum no wayi wa si a wonii chauffeur jo otowal, naa parce que passager ɓen maa locataire jo on arii tawii ma innii otowal ngal, waɗan ngal 35 tonnes alors que ɗa anndi ko 25 tonnes ngal ƴettata. Ƴettaa tun otowal maaɗa ngal waɗaa on 35 tonnes e maggal. Si ngal bonii ko a wattata, si accident waɗii ko a lannditete. Parce que ko a woni chauffeur jo. Ɗum ɗon déjà précisé, ɗum ɗo anndinen. Ka wi'unoo ɗon wondema o consulti base on, mo wawnoo yeetaade jamaa makko on, inna ha, on wi'i ko o ɗo yaheten e mum. Kono min, ka anndugol an neɗɗo on, mi faala yen wakkilo yaaden e oo ɗo. Parce que si en yaadi e oo ɗo en ninsoyta. Mo haanunoo waɗde ɗum e o waɗaali. Raɓɓinɗinen yewtere nden fof kono no acrobatie on waɗiri. Aren non jooni, ka o wi'i ɗon wondema o yiidii kan e Alhaji Sellu. Ɗum ɗon en ekutino hankin, ka o wi'i ɗon wondema o proposanno Alhaji Sellu fii yo ɓe yaadu ka élection, mais en réalité, wo ko Alhaji Sellu wonno jaɓaali, parce que Alhaji Sellu inni wo proposition ji makko ɗin ko vague. Mais jentitee ɗo non, ko wowlata kon, ɗenngal makko ngal faljini mo, o yeddi kadi directement ɗon dans la même émission, o wi'i kanko o wowlaali, jentitoɗon non. Parce que ko o wi'i wondema Alpha Condé hunnata ahadi. Si mi jentitoyi on ko o wi'i kon e hoore Alhaji Sellu, ko wondema Alhaji Sellu feni yeeso makko ɗon hiɓe jooɗodi. Fii yo anndi jamaa on fof go'o go'o taw militant ɓe UFDG ɓen yo ɓe anndu ko Alhaji Sellu goy perdino on, naa min. Ko parce que ko Sellu wonno jaɓaano men nantondira. Militant ɓe ɓen fof nana ɗum ɗon. Mais en même temps o yeetooɓe Sellu non ɗon anndi ko fenoowo. Ko wowlanta on kon e kene, naa ɗum woni e waddude ka feƴƴi. Mi waɗa ɗo non pause on. Hanki mi wowluno goɗɗum mi inni, Alhaji Sellu wi'iino wondema o affaire Air Guinée ko ɓe habbii ko haa tun ɗum memmino kamɓe ɓe aray ɓe jaabo. Jooni non Air Guinée on memminaama tun fii mum. Comme par hasard, Tendance on ko woni e wiide ko wota ɓe nooto dey. Hunduko maɓɓe kon non nanngino ɓe. Mi ekkutinay on non ɗoo, ka fin direct meɗen on, ko honɗun kañun Lansana Kouyaté wowli fii Alhaji Sellu par rapport e ko ɓe invita kon ka CRIEF. Mais jentitoɗen taw ko o wi'i ɗoo par rapport e ko hombo, c'est-à-dire, faljere nde o waɗata nden, parce que miɗo teddini mo, mi nata fenaande nde o waɗi nden, faljere nde o waɗata nden. Autour de ça, puisque on est dans le rappel des choses, peut-être que vous avez décidé de nous dire tout. Qu'est-ce qui était dedans ? Qu'est-ce qui était dans le document, dans la note confidentielle ? Le deal. C'était pas, j'ai mis confidentiel parce qu'il faut respecter les négociations. Si j'avais créé les meilleures façons de tuer les projets, c'est de créer les commissions. Quand vous mettez une commission, ça va dans tous les sens. Je l'ai fait moi-même. Ce qui était là-dedans était simple. Un, la priorité à notre projet de société, à nous. Ça va dans tous les sens. Je l'ai fait moi-même. Ce qui était là-dedans était simple. Un, la priorité à notre projet de société, ça va dans tous les sens. Je l'ai fait moi-même. Ce qui était là-dedans était simple. Un, la priorité à notre projet de société, à notre projet de société, à nous. À notre projet de société, ça va dans tous les sens. Ça va dans tous les sens. Ça va dans tous les sens. À notre projet de société. Kono woni mi yiltitorde o parti ɗo ko yon nanu. Ko woni e wiide ko. La priorité à notre projet de société était simple. Un, la priorité à notre projet de société. Voilà, il dit, j'insiste encore, écoutez. Était simple. Un, la priorité à notre projet de société était simple. Un, la priorité à notre projet de société, à nous. Ok. Était simple. Un, la priorité à notre projet de société, à nous. Voilà. Lui-même, il a dit, parce qu'on lui a posé la question, puisque c'est le même document qui a été envoyé aux deux candidats finalistes, le journaliste lui pose la question. Maintenant que vous avez décidé de tout dire maintenant, de déballer tout, est-ce que vous allez avoir la gentillesse, même s'il n'a pas employé le mot gentillesse, l'obligation de nous dire qu'est-ce qui était dans ces deux documents, ces esquisses de projet d'alliance entre les deux ? Il dit, et je l'ai fait répéter, que ce qui était dedans, c'est simple. Le numéro 1, c'est qu'il y ait la priorité à leur projet de société. Il a dit, il a répété. Mais écoutez ce qu'il va dire plus tard lorsqu'on lui posera la question par rapport à ça. Mais écoutez bien d'abord. Au PUDN. Au PUDN. Donc, en clair, qu'on veut que vous soyez Premier ministre. Non, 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 pas du tout. J'essaie de comprendre. J'essaie de comprendre. Vous, journaliste, vous m'avez posé cette question ici une fois, j'ai dit que je ne redouble pas ma classe. Je ne suis pas Vos projets de société. Voilà. Ouais. Le projet de société qui s'arrimerait à leur projet de société, ouais, et qu'on puisse voir une résultante permettant de sortir la Guinée, ouais, n'est-ce pas, de la situation dans laquelle elle est. Ça, c'était la priorité. Mais vous savez que quand vous êtes à la tête d'un parti, ça, c'était la priorité. Ça, c'était la priorité. Ça, c'était la priorité. Ça, c'était la priorité. Voilà. Il a dit, et je l'ai fait répéter, hein. Quand vous êtes à la tête d'un parti, ça, c'était la priorité. Ça, c'était la priorité. Ok. Vous avez entendu, hein? C'est, naa mi wowli ɗum ɗo. Kanko tigi o wowli, o inni ɓay ɓe landike mo question on. Wo ko honɗum landinoɗaa? O inni wo ko o landi kon ko simple. Wo aranun ɗum koye taw ko projet de société PDN on, RPG Arc-en-Ciel exécutata si tawi Alpha Condé hendike laamu ngun. Jentite kadi de nouveau, hein, ko wi kon. Ça, c'était la priorité. Mais vous savez que société qui s'arrimerait à leur projet de société, ouais, et qu'on sortir la Guinée, ouais, n'est-ce pas ? Ça, c'était la priorité. Ça, c'était la priorité. On a dit mot priorité, il dit ça, c'était la priorité. Lui-même, il dit, hein. Ça, c'était la priorité. Ok. Mais vous savez que quand vous êtes à la tête d'un parti. Donc, il a dit le mot priorité deux fois. J'ai un problème avec ça. Oui. Et vous demandez, vous venez vers un parti politique avec un projet d'alliance, oui, et vous demandez à ce parti politique, oui, de mettre en donner la priorité à mon projet de société. Je n'ai pas dit priorité. Voilà. Oui, oui, vous allez vers un parti politique avec un projet d'alliance, oui, Et vous demandez à ce parti politique de mettre en donner la priorité à mon projet de société. Je n'ai pas dit priorité. Donner la priorité à mon projet de société. Je n'ai pas dit priorité. Oui, oui. Écoutez, et vous demandez à ce parti c'est pas moi, écoutez ce qu'il dit, hein. La priorité à mon projet de société. Je n'ai pas dit priorité. La priorité à mon projet de société. Je n'ai pas dit priorité. C'est un mot que Salomon. La priorité à mon projet de société. Je n'ai pas dit priorité. Il dit qu'il n'a pas dit priorité, hein. Or, il a dit le mot priorité deux fois. Et ça, c'est à l'espace de 5 minutes, hein. Même pas 5 minutes entre avoir dit deux fois prioritairement que ce qu'il avait demandé. Et dans le même studio, on lui pose la question, il nie, il dit qu'il n'a pas dit le mot priorité. Alors que vous avez entendu plus d'une fois où il dit que la priorité, c'est leur projet de société. Quelqu'un qui veut passer un autre pour un menteur, moi, je ne peux trouver mieux. Pour moi, quelqu'un qui dit et qui se dédit, en l'espace de 5 minutes, il se contredit. Pour moi, déjà, sa démarche, c'est-à-dire ce qu'il est en train de faire comme démarche, passer les autres pour des menteurs, moi, je me demande quelle est l'appellation qu'on peut attribuer à une personne qui dit deux fois le mot priorité et qui dit en même temps, il nie. Les gens sont en train de l'écouter, qu'il n'a pas dit le mot priorité. Ça, déjà, c'est la chose que je voulais vous ressortir sur la démarche de l'homme par rapport à ses agissements et ses actes. Donc, en réalité, qu'est-ce que je voulais que vous compreniez ici, en faisant ça, parce que c'est long, c'est que monsieur Lansana Kouyaté aujourd'hui est en train de faire une démarche, et c'est ce qu'il a inculqué dans l'esprit du CNRD, qu'il est l'homme le plus propre, celui-là qui a été le plus cohérent, le plus consistant et le plus honnête. C'est ce qu'il a fait croire à ses lobbies derrière, aux gens avec lesquels il a fait ce coup d'État, parce qu'aujourd'hui, ça confirme ce que nous vous avions dit plus tôt, que ce coup d'État, d'abord, a eu la bénédiction d'une grande puissance étrangère que nous avions nommée au préalable, parce qu'ayant eu des difficultés ou des achoppements ou disons des divergences, c'est le mot qui convient, avec le RPG, donc avec le professeur Alpha Condé. Donc le soutien que cette puissance-là lui avait accordé a été retiré. Et même au-delà de retirer du soutien, elle a apporté un soutien à ces personnes-là. Donc j'avais donné sans rechigner, j'ai donné des noms, monsieur Ousmane Kaba, donc de l'intérieur, qui donnait des informations à ceux qui préparaient ce coup d'État. D'ailleurs, on vous donnera plus de détails par rapport à ce coup d'État. Monsieur Kabiné Komara, aujourd'hui, qui est en France, je ne donnerai pas de détails par rapport à sa situation actuelle. Mais monsieur Kabiné Komara, qui a aussi des frustrations par rapport au CNDD et qui veut lui aussi avoir son parti politique et avoir une visibilité, une présence sur l'échiquier politique, et monsieur Lansana Kouyaté. Voilà les trois ressortissants du Mandeng qui ont un point commun, le Mandeng justement, mais aussi qui ont un point commun, leur haine contre le RPG. Voilà les trois qui ont fomenté ce coup d'État pour que monsieur Alpha Condé tombe, donc pour aider le CNRD. Et je vous avais dit tout à l'heure le lien entre monsieur Lansana Kouyaté et le colonel Doumbouya. Ce que vous ne connaissez pas encore, c'est que monsieur Lansana Kouyaté, et vous, peut-être vous le saviez déjà, qui a donné, qui a conseillé, qui a proposé certaines personnes pour cette transition au niveau des ministres. C'est le cas, par exemple, de monsieur Morissanda Kouyaté, comme par hasard, un autre Kouyaté. Et donc, pour résumer, monsieur Kouyaté doit être quelqu'un d'honnête au moins et d'avoir la probité morale de reconnaître que ce raccourci et cette pratique qui est une pratique déloyale, d'écarter les autres, en se servant de l'armée et de l'arme n'est pas une attitude, n'est pas une pratique saine en politique. En politique, on sait qu'on ne tue pas un individu, on élimine un danger ou on écarte un obstacle. Ça, je sais. Mais cette façon, elle est très, très déloyale parce que vous avez infiltré le RPG pour induire le professeur Alpha Condé en erreur, pour qu'il fasse ce troisième mandat. Vous l'avez fait par le canal de certains de vos proches qui ont conseillé M. Alpha Condé afin qu'il commette l'erreur et là vous faites passer pour quelqu'un qui a prédit des choses alors qu'en réalité vous n'avez pas prédit mais vous avez ordi des choses. Ça d'abord, c'est pas honnête politiquement. Et deuxièmement, vous êtes en train d'écarter des potentiels adversaires afin que tous les grands descendent pour que vous soyez le plus grand. Ça aussi, c'est pas honnête comme pratique. Vous voulez revenir sur l'échiquier politique, c'est normal. Un politicien, on ne peut pas lui reprocher le fait d'avoir une envie d'être politicien et d'être le plus vu. C'est ça la démarche. Vous êtes lancé en politique pour conquérir la plus grande magistrature, la plus grande haute fonction d'un pays. Donc la magistrature suprême, être président, c'est ça votre objectif. C'est noble, c'est normal. Mais alors faites-le de manière loyale, faites-le dans les règles de l'art. Ne vous servez pas de vos liens à l'international pour déjà faire une couverture au CNRD, donc vos relations au niveau de la diplomatie, des institutions internationales, pour endormir et plaider en faveur d'une junte qui n'est pas du tout légitime. Ça déjà, c'est renier toutes les convictions que vous aviez faites jusqu'ici dans votre démarche et dans votre parcours politique. Monsieur Kouyaté, je vous conseille en fils. Et je vous conseille, parce que je sais que vous étiez ami de la presse, vous continuez toujours de l'être, pour avoir été un homme de médias et quelqu'un qui a de l'estime pour vous, parce que je l'ai dit et j'ai répété qu'à chaque fois qu'on fait une entrevue à Monsieur Kouyaté, on sort avec un nouveau mot. Vous êtes une bibliothèque, mais vous êtes un dictionnaire ambulant. En bon Kouyaté, vous avez l'art de parler. Vous avez un goût pour le confort et le luxe. Mais ayez quelque chose de constant, soyez quelqu'un qui va conquérir le pouvoir par les voies démocratiques et par les voies régulières. Mais pas de faire cette façon-là. En écartant vos adversaires politiques qui peuvent être les plus méritants, en leur collant des dossiers, c'est pas du tout honnête. En leur faisant un dénigrement, en leur attribuant des choses qui vont au-delà même de la diabolisation, ça aussi, ce n'est pas honnête, monsieur Kouyaté. Parce que là, vous faites passer monsieur Alpha Condé pour quelqu'un qui ne tient pas parole, mais en même temps, dans la même entrevue, vous faites passer monsieur Cellou Dalein pour quelqu'un de menteur. Et là, dans cette entrevue, dans ce studio, vous avez fait les deux. J'ai du respect pour vous, voilà pourquoi je n'irai pas très loin, mais quand même, il convient de rappeler à l'opinion deux choses. C'est que vous êtes impliqué dans ce coup d'État et vous êtes en train de favoriser de manière mutuelle, vous et le CNRD, c'est-à-dire vous favorisez le CNRD en leur donnant un quitus de foncer et de faire tout, quitte à violer les droits de l'homme, quitte à violer les acquis démocratiques jusqu'ici. Mais en contrepartie, le CNRD vous donne en fait le champ libre d'être celui-là qui va être le seul survivant de cette vieille classe politique. Ça, c'est malhonnête, monsieur Kouyaté. Je me permets de dire que ça, c'est malhonnête. C'est pas régulier pour quelqu'un qui veut conquérir une position comme celle d'un chef d'État. Vous avez dit que monsieur Alpha Condé a côtoyé des dictateurs et qu'il a épousé de ces dictateurs les pires défauts. Mais en même temps, vous êtes en train de faire vous aussi Cette pratique machiavélique qui consiste à jeter l'opprobre sur les autres et se faire passer pour le plus clean. Ça, c'est machiavélique. Et vous connaissez très bien que Machiavel, pour ceux qui l'ont lu, n'est pas le plus saint des politiques. En tout cas, ceux qui pratiquent sa doctrine ne sont pas bien cotés sur l'échiquier politique. Et vous êtes en train de le faire, monsieur Kouyaté. Et vous êtes en train de faire une chose qui est d'abord la plus sombre, tuer et orchestrer la tuerie d'autres en faisant un tapis sur tous ceux qui ont été tués, alors que vous savez que vous, justement, vous êtes venu sur le sang des 2006-2007 pour être Premier ministre. Donc vous, doublement, vous êtes concerné. Parce qu'il y a eu des morts pour que vous soyez Premier ministre, et là, vous voulez qu'il y ait des morts pour que vous soyez président. Ça, c'est le plus sombre du tableau que vous avez. Parce que non seulement vous ne vous battez pas pour que le CNRD fasse justice sur le 28 septembre, ou bien sur le janvier, février 2007, mais vous vous battez pour que le CNRD puisse vous dérouler un tapis afin que vous accédiez au pouvoir, quitte à ce qu'il y ait des morts. Voilà moi mon souci. Voilà le souci de toute personne avertie. Hannde ɗoo ko haanuɗon faamude ko piiji ɗiɗi. Monsieur Lansana Kouyaté e CNRD on hiɓe wallindirde. Monsieur Lansana Kouyaté jonna CNRD on légitimité, donc classe politique on ɓe wona ɓen ɓe ɓe faamondirta e muɗum. Sur le plan international kadi, kañum Monsieur Lansana Kouyaté jonna légitimité CNRD on. Annditee moƴƴa, jentitoɗon ɗoo no yewtere nde makko kanko nde wowlinen confirmugol ko ko mi woni on e wowlande ɗoo. Jentitee. Durant l'Assemblée générale, un gouvernement décide, prend des initiatives. Ils ont pris, à mon avis, la bonne initiative d'aller à l'intérieur du pays pour plusieurs objectifs, dont l'un des principaux. Bon, oɗo son, mi ndaaray si mi heɗitinay on mo ɗo, parce que son on qualité makko on moƴƴaa few. Mi faala on heɗitinde ko o wi'i kon, anndon kadi o wewlino déjà ko kanko wowli fii bus on, ƴettugol ɓe politicien ɓe ƴawna ɓe bus, fewno ɓe yawnoo ka palais. O wowli kadi retraite on, ko kanko ati waɗude ɗum ɗo retraite de Bel Air on, donc o holli ɗon touche makko on, ko kanko woni e conseil de ɓe. Mais mi faala kadi on jentito ɗo, anndon ko ko innaa ɗo yawgol ngol retraite on ka ɗuma ka intérieur. Position makko on, ɓay ɓe lanndike mo ko honɗum o tanƴini fii muɗum. Jentitee ɗo ko jaabii kon par rapport e ɗum ɗo. Mi ɓanna ɗo, hara on waawa heɗitaade moƴƴa ko wowli kon. Tout le monde le reconnaît, même ceux qui le reconnaissent, après celui qui vient le détruire. On doit plus s'arrêter. Quand quelque chose est bien, ceux qui viennent doivent continuer. Et c'est ainsi qu'un pays progresse. Il n'y a pas de décollage comme une fusée, n'est-ce pas, de l'homme. L'action de l'homme se mûrit, se réfléchit, et ensuite il agit. Quand il agit, ça va dans la bonne direction, c'est tant mieux. Et je crois que, comme je l'ai dit, le gouvernement l'a exprimé. Est-ce que hino nanaade? Parce que min tigi, j'ai du mal à entendre. La réalité du droit, c'est tant mieux. Votre ami prévale dans ce pays. Chacun de nous le veut vraiment, si on le veut. Un gouvernement décide, prend des initiatives. Ils ont pris, à mon avis, la bonne initiative d'aller à l'intérieur du pays pour plusieurs objectifs, dont l'un des principaux est de toucher du doigt la réalité, n'est-ce pas, des différentes régions. Ce qui est une bonne chose. Et ce qui a souvent créé des problèmes en Guinée, une chose est bien faite, c'est tout le monde le reconnaît, même ceux qui le reconnaissent, après celui qui vient le détruire. On doit plus s'arrêter. Quand quelque chose est bien, ceux qui viennent doivent continuer. Voilà. Ko honɗum o wi'i ɗo on, ɓay ɓe lanndike mo, membre gouvernement on ko e intérieur ɗo, ko honɗum woni avis makko on? O inni wo que c'est une excellente chose ɓe waɗi ɗon. En fow non, enen ɗo, wonɓe ɗo ɓen hiɗen anndi, CNRD taw ɓe adinoke taw ɓe imminino taw, wo ko yawɓe fii réconciliation. Membre ɓe CNT, ɓee ɗo fow imminoke yehi intérieur, ɗum ɗon fow nafaali. Ɗum ɗon fow kanko o approuve no. Anndi ton no Lansana Kouyaté ko wi'i wo d'ailleurs CNRD on moƴƴike e jamaa Gine on e politicien ɓe ɓen. Parce que ɓe wawno arde tun hara ɓe waɗaali hay charte, ɓe joƴƴinaali CNT, wo ɓe gouvernira par ordonnance, c'est-à-dire hara kala ko ɓe faala ɓe ƴettay tun disposition ji ɓe waɗa ko ɓe faala. Ko on politique jo non woni e wowlude ɗum ɗo en. Annduɗo on plus CNRD no neeɓude ka laamu, plus kanko haaju makko no bonude. Si tawi hara o alaano intérêt kanko e CNRD o, politicien jo no waawi wowlude ɗum. Hiɗa ɗaɓɓitude e goɗɗo goɗɗum. Goɗɗo no jooɗi e muɗum ɗon no jogitii, no wi'i goɗɗo hettata. Si hiɗa anndi na an o joganii, hiɗa waawi wi'ude wondema ɗum ɗon kon ko o jogii mo neeɓitude e mum ɗon an hiɗa tawti. Ko hakkil quoi, ko hakkil wonɗe waarde. Jentitee non ko o wi'i kon e hoore Alhaji Sellu, fii ko ɓe noddaa kon ka CRIEF. C'est ainsi qu'un pays progresse. Il n'y a pas de décollage comme une fusée, n'est-ce pas, de l'homme. L'action de l'homme se mûrit, se réfléchit, et ensuite il agit. Quand il agit, ça va dans la bonne direction, c'est tant mieux. Et je crois que, comme je l'ai dit, le gouvernement l'a exprimé, ils vont pour toucher les réalités du doigt. C'est tant mieux. Votre ami Préval dans ce pays. Chacun de nous le veut vraiment, si on le veut, et que l'organe qui est chargé de ça, la CRIEF, a été mis en place. Alors chacun, je ne parle pas de lui seulement, chacun doit l'accepter, qu'on accepte de venir devant la justice. Pourquoi les présidents acceptent, les présidents acceptent d'aller devant la justice ? Je peux vous citer combien de pays dans ça, les États-Unis, la France, tous ces grands pays le font. Pourquoi nous, pas nous ? Tout le monde se plaint d'une chose. Quand il arrive le moment, soit de montrer l'innocence, soit de montrer la culpabilité, on hésite. Pourquoi ? Il est appelé, il n'est pas coupable jusqu'à ce que sa culpabilité soit établie par la justice. Il est appelé, il n'est pas coupable jusqu'à ce que sa culpabilité soit établie par la justice. O ini wa Alhaji Sellu noddaama. Ka ganndal makko, Alhaji Sellu na coupable. O bonna. Kono ko o bonna kon ko haa ɲande, na dey o wi'aali ko bonna kon maa ko bonni kon ndaaroyte, na ɗum dey o wi'i. Wo oya ko laaɓuɗo haa ɲande justice on wi'i ko bonnuɗo. Jentitee de moƴƴa yewtere makko ne. Ko nanoowo non français ni, ko hay o wuuɗi ko français yaltata. Lansana Kouyaté, je peux vous dire, e nder politicien ɓe ɓen, hannde ɗo ɓe mi anndi ɓen, wawɗo français wa Lansana Kouyaté no gasa, haray no gasa ko ɗiɗo maa tato woni ton. Kono ko o wi'i wondema Alhaji Sellu noddaama, iɓe anndi ɓe tanƴinaaki, ɓe hutaaki hoore maɓɓe. Ɓay non ɓe hutaaki hoore maɓɓe, yo ɓe aro ɓe annda non wondema ko ɓe laaɓuɓe haa ɲande justice on inni ko ɓe tuunuɓe. O wi'aali dey ko ɓe laaɓuɓe, no wi'ira non ko présomption d'innocence woodi. Ɗum ɗon ko règle générale en matière de justice. Wondema neɗɗo kala ko tooɲaaɗo. O wi'i non ko ɓe tooɲaaɓe haa ɲande justice on tabintini wondema ko ɓe bonnuɓe. Ko ɗum Lansana Kouyaté wowli. Maintenant, o no wowluɗo ɗum ɗo, jasen non kanko kadi ndaaren ko honɗum woni ko wowlaa e hoore makko. Ɓay o wi'i si ɗa anndi a bonna, immo ara nootoɗaa. Ndaaren ɗo non ko honɗum wowlaa e makko kanko Lansana Kouyaté hannde ɗo, ɗi tawata justice on tigi tigi si waɗayno rôle muɗum on. Ko honɗum wi'aa e hoore makko? En alaa taw arde e ko ko tawata ko woni concret kon, ko ko tuumiraa kon. Aren non ko tabiti kon e makko net ko tawata ɗum ɗon hina alandite. Déjà taw, Monsieur Lansana Kouyaté, il a une maison qu'il a revendue à la minière qui est un domaine de l'État. Parce que eɗen yewtude fii cuuɗi ɗin. Ça déjà un. Deuxièmement, Monsieur Lansana Kouyaté a une maison à Sangoya qu'il occupe. Et c'est une maison qui a été construite sur un domaine maritime de l'État. Annduɓe ɓen suudu makko ndun ka woni ɗa. Matoto, ɓe inni tun ko Sangoya on ɗon bon. Ko e Matoto on ɓuri ɓataade mo no tippaade yaha ka abattoir. Suudu makko ndun ɗon ko e domaine maritime woni. Hiɗen anndi non sera maayo ngon ko inna ko domaine public maritime, DPM. Ko ɗon ɓe wi'ata ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko gera o ka gera waawataa ɗum annaade. Ɗin ɗon domaine ji ko accitirteeɗi non. Faamen ɗum ɗon taw, ko woni e yewde kon ɗo kanko fii mum. So inni mo reprochude, mo waɗde reproche e kañum Alhaji Sellu. Anndon non, suudu Alhaji Sellu ndun si ko e sera maayo woni. Ko sabu ɗum ɗon wi'iraa ɗon on zone on ɗon, ko domaine de l'État. Kanko Lansana Kouyaté, suudu makko ndun kadi woni ɗon ko domaine. Fii on ɗun kanko fii makko wowlaaka. Deux. Troisièmement, sa maison de Kouroussa, suudu makko wondu ndun Kouroussa. Ko e suudu tawndu hino innaa qu'elle est construite sur un domaine de l'État. Donc, Alhaji Sellu, si tawi suudu maɓɓe ndun Labe, ka wi'eteeɗa ka apiculture o waɗaynoo ɗon, si innama ndun ɗon ko suudu wondu e domaine État, kanko kadi Lansana Kouyaté intérieur suudu makko ndun ko e domaine État. Donc, ɗon kañum kadi feppondiri, fotondiri. En même temps, kañum kadi ɓe inni 110 millions de dollars de fonds de garantie AL Alcan on. Ɗun ɗon kañum kadi no wowla e hoore makko, kanko kadi himo tooñiraa ɗun ɗon. Wi'en na wondema de himo ñaami. Kanko kadi, si Alhaji Sellu hino tooñiraa avion ngal, kanko kadi mo tooñiraa ɗii mbuuɗi ɗoo o 110 millions de dollars, tawɗo on ko ɗun ɗon wonnoo garantie Alcan on, transferaaɗo ka compte udditanooɗo ka BNP Paribas. Ɗun ɗoo kadi no e hoore makko kanko Lansana Kouyaté. Ɗun ɗoo ko ko tooñiraa kon taw wonɗen wowlude. En aroyay jooni ko tabiti kon. Ɗun ɗoo o tooñira. Ensuite ɓe inni wo mbuuɗi contribuable guinéen on, tawnooɗi ɗin ko les millions de dollars e projet coton wonnoo ɗon Haute Guinée. Donc, nde no fiiraa e wowle e hoore Alhaji Sellu, kanko Lansana Kouyaté projet coton on hino mari ɗiɗi. No woodi deux projets coton. Mo mari goɗɗo e majji ɗin projet cotonji ɗi tawata innde makko kadi no wowlaa e nder muuɗum. Iwen ɗon kañum kadi. Là, nous sommes en train de citer les choses pour lesquelles monsieur Lansana Kouyaté est cité et pour lesquelles il serait lui aussi sujet justiciable. Donc, sujet à une convocation pour venir répondre afin qu'il se blanchisse. Donc, lorsqu'il dit que monsieur Cellou Dalein doit venir prouver son innocence, lui, au moins, il a été cité. Mais monsieur Lansana Kouyaté, comme par hasard, n'est même pas cité malgré qu'il y a tous ces dossiers qui lui collent sur la peau. Mais nous allons continuer. Les millions de dollars disparus dans l'achat des bus Tata. Ashok je ɗen, Ashok bus ji Ashok Leyland je ɗen. Ɗon kañum kadi million de dollars ji no ɗon ɗi tawata. Compagnie yeeyuɓe ɓen ko Lucky o wiyetee, Lucky Transport. Lucky, compagnie on ko Lucky, Lucky, accee mi wowlana on fow ko wi'aa kon e hoore muuɗum ko Lucky, compagnie on ɗo ko compagnie indienne. Ɓe inna mo Lucky, ko non o wiyetee. On compagnie ɗon, ɗen bus je suwodanooɗen on fow hiɗon anndi ɗe. Bus je ɗen ɗe waɗaano 5 ans. Innaaɗe non ko sortie d'usine. Ko kanko monsieur Lansana Kouyaté yawnoo négocier ɗum ɗon. En sa qualité de premier ministre. Na o même pas de ministre des transports. Premier ministre, kanko yawnoo négocier ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko ko mi anndi, parce que miɗo anndi on compagnie Lucky. Ko on compagnie ɗon jonnanoo waɗugol fourniture courant et installation Kankan. Ça, je sais, parce que miɗo anndi compagnie on, mi gollanii ɓe comme traducteur. À un moment donné, mi waɗanii ɓe ɗuma, comment je peux dire ça, ɓe consultuno lan à un moment donné, fewndo ɓe wonno e waɗude projet électrique on. Donc, je connais très bien le dossier et je connais très bien cette compagnie. Je peux même faire venir quelqu'un ici sous l'anonymat, o wowla ko monsieur Lansana Kouyaté waddi e maɓɓe fii ɗin mbuuɗi ɗi mi woni e wowlude ɗo fii muuɗum. Mais on va continuer. E ngal Lansana Kouyaté a faamay. Ensuite, mayin ɗo e liste goo kañum kadi. Mo tawata taw ko ɓuri welde fii kon. Parce que liste on no juuti, wota en juutin vidéo meɗen on ɗo niɓɓi wontirɓe Europe ɓen. Fii no ɓe waaloroya. Monsieur Lansana Kouyaté fow no anndi, Allah hinno Muammar Kadhafi. Fewndo arno Lagine. Hara en alaa wowlude fii Fonko e Sien, en alaa wowlude fii ɗum ɗo, en alaa naatude ɗum, ɗum no fow no juuti. Monsieur Lansana Kouyaté, kanko wonno sabu Monsieur, Allah hinno Colonel Kadhafi, immi ari Lagine. Eɗen annditi ɗum ɗon on en 2006, mi sikki ka ko 2007. Kadhafi ɓay iwi Lagine, sukaaɓe jaɓɓinooɓe mo ɓen gibi Kurusa, gibi Kure Malekan. Parce que ko par voie terrestre o naatirno. Jaɓɓinooɓe mo ɓen, accueil teddungal ngal o heɓi ngal. O walluno taw heɓude laawol ngol, taw ngol moƴƴintina. Ɗum ɗon fow no anndi. Laawol ngol ɗigginano iwi Mamou haa hewtoyi e Kurusa. Ɗum ɗon fow no anndi. Mais o waɗanno kadi jeunesse, sukaaɓe ɓe o yi'i ɓen hino yalti no kellana mo. O waɗanno ɓe on tuma mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi Lansana Konte ɓay lannditike kañum, Lansana Kuyaate, tokora makko, tawno mbuuɗi ɗin anndaaka fii muuɗum. Ɗum no tawa ko limoji mo kanko Lansana Kuyaate. Pourquoi vous ne parlez pas de ce fonds-là, monsieur Lansana Kouyaté ? L'argent que feu le colonel Kadhafi avait donné à la jeunesse guinéenne. Pourquoi vous ne parlez pas de cet argent ? Pourquoi d'ailleurs les médias ne parlent pas des causes de votre limogeage ? À rappeler que vous étiez un premier ministre proposé à l'époque par la société civile, les forces vives à l'époque, feu Ibrahima Fofana et la dame Rabiatou Sera, et toutes les victimes à l'époque qui étaient mortes pour que vous, vous soyez Premier ministre. Donc vous aviez le soutien populaire en 2007, mais malgré cela, vous avez été démis de vos fonctions sans qu'une mouche ne réchigne. Il n'y a même pas eu de contestation, personne. Alors que vous aviez le soutien populaire. Pourquoi, à votre avis ? C'est parce que vous aviez trahi à l'époque la confiance de cette société civile que vous avez pourtant soutenue. Vous aviez trahi la personne qui était à l'époque le général Lansana Conté, feu général Lansana Conté. Donc, en un mot, vous aviez trahi tout le monde à cause des malversations financières que vous aviez faites à l'époque. Mais comme par hasard, vous, vous n'êtes pas inquiété. Mais ça se comprend. Parce que vous, vous étiez fonctionnaire, sans parler de ce qui s'était passé à Mogadiscio, quand vous étiez à l'époque représentant de l'ONU, quand on avait attaqué le siège de l'ONU. Vous savez très bien qu'aujourd'hui, il y a des bisbilles et il y a des accusations portées contre vous lorsque le siège de l'ONU avait été attaqué, vandalisé et des sommes d'argent, nous dit-on, ont été emportées par les assaillants, par les loupards, par les manifestants à l'époque. C'est ce qu'on avait dit. Mais des proches à vous indiquent que vous, vous étiez au courant d'une partie de l'argent qui était resté dans certains coffres-forts, mais que vous aviez profité du chaos pour partir avec cet argent. Et nous allons vous poser une question. Vous étiez fonctionnaire à l'époque. Comment se fait-il que, malgré votre rang, le faible revenu que vous auriez pu avoir, vous avez pu vous acheter une maison cash à Paris, au 8e arrondissement, une villa de 120 mètres carrés, derrière la gare de Saint-Lazare, c'est-à-dire derrière Saint-Lazare, qui est un quartier huppé à Paris. Vous avez pu avoir un appartement de 120 mètres carrés. Comment est-ce que vous pouvez l'expliquer ? Comment est-ce que vous pouvez justifier cela ? Si justement, vous n'aviez pas mis les mains dans ce coffre-fort pour sortir de l'argent. Vous n'allez pas dire que c'est tout simplement votre revenu en tant que fonctionnaire qui vous aviez permis d'avoir ça. Et on se souvient très bien, vous-même, dans cet entretien, dans cette entrevue, vous aviez dit que vous aviez prêté à monsieur Alpha Condé, en termes de financement, plus de 8 millions d'euros. Plus de 8 millions d'euros. Et vous dites que c'était même de l'argent comptant que vous étiez en train de lui donner. Aujourd'hui, si la CRIEF était sincère sur le blanchiment d'argent, vous êtes quelqu'un à auditer. Parce que dans vos propres propos, et je vais mettre ça pour que les gens entendent, vous aviez dit que lorsque monsieur Alpha Condé vous demandait de l'argent à des heures indues, vous lui remettiez cet argent. Vous dites à l'instant que vous aviez fait la signature, 500 millions étaient déjà dans les caisses de monsieur Alpha Condé. Est-ce que vous avez la traçabilité de ça ? Puisque en termes de comptabilité, c'est la traçabilité qui donne la foi et la sincérité du compte, du cahier, de la gestion. Est-ce que vous pouvez sortir vos relevés bancaires et donner les preuves de ce que vous étiez en train de dire ? C'était de la communication que vous étiez en train de faire et non de l'information. Sinon, les journalistes vous auraient demandé les preuves de ce que vous étiez en train de dire. Personne ne vous a demandé ça, comme par hasard. Et là, Lamine Guirassy et son média nous font croire qu'ils sont les plus professionnels. Un professionnel, vous auriez demandé des preuves de ce que vous dites. D'ailleurs, ils ont eu du mal à vous faire dire réellement quel est le montant que vous avez donné en termes de financement et de soutien au RPG Arc-en-Ciel. Je suis en train de faire ce direct à l'attention des membres de la CRIEF et à l'attention de toute l'opinion nationale et même internationale que si la CRIEF est sincère et qu'elle est indépendante, dès la sortie de monsieur Lansana Kouyaté de cet entretien au mois d'avril, il aurait dû être convoqué afin qu'il justifie ses revenus. Où est-ce qu'il a eu tout cet argent ? Et quelles sont les traces et les preuves qu'il avait financé à l'époque le RPG Arc-en-Ciel ? Ça, c'est un défi que je lance à la CRIEF si elle est sincère. Si la CRIEF, elle est indépendante, elle est objective, elle n'est pas téléguidée, monsieur Lansana Kouyaté doit être audité, il doit venir répondre. Et je m'adresse à la communauté internationale de convoquer monsieur Lansana Kouyaté par rapport à l'attaque du siège de l'ONU lorsque les Somaliens ont décidé de faire un assaut afin de faire déguerpir à l'époque l'Ibrahim Barry Maïnassara, le président somalien. Vous devez auditer en vos qualités d'institution crédible, lui, monsieur Lansana Kouyaté, doit être audité, questionné par rapport aux sommes d'argent qui avaient disparu dans les coffres-forts de l'ONU à l'époque. Parce qu'il en sait quelque chose. Sinon, comment comprendre que quelqu'un qui a fait des pieds et des mains pour être nommé Premier ministre soit aussi riche à tel point de financer tous ses voyages ? Lansana Kouyaté, on le surnommait Lansana le voyageur. Kouyaté le voyageur. Parce qu'il était toujours dans les avions. Pendant toute la période qu'il était Premier ministre, le temps passé dans les avions et à l'étranger est plus considérable par rapport au temps qu'il avait passé en Guinée. Pour quel résultat ? Zéro. Zéro résultat. Bon, je rectifie. Barry Maïnassara n'était pas le président. À l'époque, il était président du Nigeria, mais j'ai oublié le nom de ce président qu'on avait fait chasser à l'époque au niveau de la Somalie. Vous connaissez très bien le film qui s'appelle Le Faucon, La chute du Faucon, c'est le titre du film. Ce film dans lequel on entend même du pulaar parler dans ce film-là, qui est des années 97 ou 18, je me rappelle pas, ou début année 2000, je me rappelle pas exactement. Donc on dit que c'est Niger, pas Nigeria. Bon, tout compte fait, c'est pas ça le plus important, c'est bien de rectifier. Mais sachez qu'à l'époque, lorsqu'il y a eu cette insurrection pour faire partir un président somalien, le siège de l'ONU avait été attaqué. Quand on avait attaqué le siège de l'ONU, une somme importante d'argent avait disparu et on avait dit que c'était les manifestants qui avaient emporté cet argent. Or, des indiscrétions proches de monsieur Lansana Kouyaté disent qu'il connaissait un coffre-fort qui était resté intact et qu'il avait profité pour prendre une somme d'argent dans ce coffre-fort. Si tel n'est pas le cas, alors comment expliquer tout cet argent qu'il avait à tel point qu'il soit plus riche qu'une alliance où monsieur Alpha Condé, malgré toutes ses relations, qu'il soit le plus riche ? On connaissait très bien les convois de partis politiques à l'époque. Les 24 candidats, monsieur Lansana Kouyaté avait le plus grand convoi. Il avait des véhicules sortis d'usine. Il avait même créé une compagnie de taxis à l'époque, des taxis climatisés. D'où venait tout cet argent ? Serait-il plus riche que tout le monde ? Monsieur Lansana Kouyaté, qui avait fait des pieds et des mains pour qu'on le nomme Premier ministre. Si on est riche à ce point, pourquoi vouloir un poste à tel point de faire à trois fois des efforts et des démarches pour être nommé Premier ministre, si on est si riche ? Le poste de Premier ministre, quel est le salaire du Premier ministre ? Pourquoi faire des efforts pour être Premier ministre si on est si riche ? La réponse est toute simple. Monsieur Lansana Kouyaté, c'est quelqu'un qui aime le luxe. Et je le dis ici. Et je défie la CRIEF, comme j'ai dit, de prouver qu'elle est sincère en convoquant monsieur Lansana Kouyaté par rapport à ce qu'il a dit dans ce média, que nous allons vous faire écouter de nouveau Là où il a dit qu'il donnait de l'argent liquide à monsieur Alpha Condé, là où il a dit qu'il avait financé à hauteur de plus de 6 millions d'euros la campagne de monsieur Alpha Condé. D'où est venu tout cet argent ? Par contre, il y a un monsieur qui lui réclamerait de l'argent, parce que c'était Lansana le voyageur. Le métis malien, qui est à moitié américain et malien, vous avez tous suivi cette facture de 500 000 dollars ou euros qu'on réclamerait à monsieur Lansana Kouyaté. Parce que justement, après les élections de 2010, il était fauché. Il était tellement fauché qu'il avait du mal même à payer des factures d'argent qu'il devait à des personnes. Donc, haray hiɗen haaɗi nde ɗo yewtere nden sengo monsieur Lansana Kouyaté, ko ɗo non anndoton justice on ko téléguidé. So yiino min ni Alaji Sellu no duwa artude Lagine, ko fii en gaynidu e ngi CRIEF wi, gayniden e ngi injustice wi. O mo ɓe innata ɗo ko onno oya Haydra, o ɗuma ko onno ɓe innata mo de moodi. O ɗumaajo procureur jo on. O kondanunooɗo on Fonike Menge, ko onno ɓe innata mo moodi ko, yo goɗɗo windanan ɗo innde makko. Aya, CNRD on artirino mo. Alors que non, extrait sonore ji no woodi, ɗo reconnaître kanko tigi ka o ari o yiidi e Charles Wright, fii yo on kondanu, kañum aya honno, Fonike Menge. Malgré ça, CNRD artiri mo. Kono CNRD waawiri artirirde ɓen bonɓe ɗon fof si tawi kamɓe tigi na bonɓe. Donc, mobilisation totale, aren ɗo non deuxième point meɗen on. Njaay. Njaay. Ko justement kanko ɗuma procureur jo Njaay. Sidi Souleymane Njaay. Na Sidi Ahmad, ko Sidi Souleymane Njaay. Donc, hannde ɗo, hannde o yii déclaration monsieur, ya honno, Macky Sall on. O yii kadi déclaration mo kañum ɓe ka ONU ɓe wowli. Mi yeggitii innde ɗumaajo on, c'est lui qui est d'origine congolaise. On anndi hanki mi innuno on hannde kadi, CEDEAO on, ɓe sanctionnata Mali directement, ɓe hoytinanay déjà Mali. Mais ko Lagine hannde kadi ƴuppetee loyru. Mi wowlan non ɗum hankin, mi naatanta on e détail ji, type sanction ji ɗin, e durée de transition mo kamɓe ɓe exigeanta on CNRD on. Mi naatata e ɗum ɗon. Parce que confidentialité ji no ton ɗi tawata min mi haanaa ɗi wowlude tant que ɗi wadaali taw. Ɗo yiide Tola no jooɗoo yeeso mooɗon ɗo, on alaa faamude démarche ji ɗi FRAPP on woni e waɗde à l'international, naa kadi mantagol. Mais nde miɗo inna on, meɗen deƴƴi, meɗen waɗde golle, naa haala tun, fii yo wonu no wowleede tun. E ngaa loyru ndu CNRD e Lagine ƴuppetee ndu. Mi alaa juutinde haala kan. Parce que alaa ko aati yeeso mbeewa mban, accu mba kamba mba aatana hoore mba. Mobilisation totale, préparé, soodee ñaameteeji. Kala tawɗo ino mari feere soodu ñaametee adda naada ka ma, maritora. Ko on conseil mi waaway ma yeetaade. Parce que non seulement sooriiɓe ɓen hiɓe habbii mo kanko ɗo Dumbuya haa ɗi sanction ji yana en. Deuxièmement kadi population on fow kañum kadi ko yo wonu mobilisé prêt. O yii jaɓɓande nde ɓe heɓi nden Kankan. Ka innetee non ɗon, ko ɗon woni ka makko e kanko Dumbuya. Anndi ton non Kankan no mari cinq ministres. Mi lintana on ɓe ɗo. Cinq ministres jeyaaɓe e o gouvernement ɗo. Cinq ministres. Kañum e président on ɓee ɗo fof ko ɓe Kankan. O yii ko honno ɓe jaɓɓiraa Kankan. Fii on anndu haa honto. Hannde ɗo ɓe alaa légitimité, ɓe alaa popularité, ɓe alaa crédibilité. Fus ɓe alaa CNRD. Fus ɓe alaa, ko hay siɓɓe maɓɓe ɓen faalaaka ɓe. Enfin, ɓe ɓe inni ɓen ko siɓɓe maɓɓe. Mobilisation totale préparée, parce que ɓe haani ɓeydugol carburant ɗe ɓay balɗe ɗo. Sommet o ɗuma CEDEAO no duwa waɗude ɗe balɗe wonɗe arde ɗo, yontere wonde arde ɗo nden ko sommet on woni e waɗude. Ko mi faalaa yon faamu, na en juuti yewtere nden. Communauté internationale on fow no côté peuple on. O yii ɗo ko Alain Foka yalti ɗo nangi waɗugol communication ji, kanko kadi o soodaama. O yalti o inni sur les 15 chefs d'État, il n'y a que deux tawɓe. O yii ɗum ɗo, mi alaa commentude ɗum ɗo. Parce que kala wonɗo dessus RFI no adde créa page muɗum on ɗaɓɓa ɗon ka manipula jama on, ɓe faamina ko ɓe panafricain ɓe. Ɓe yi'a ko ɓe panafricaniste ɓe. Ça, on connaît très bien ça. En alaa naatude ɗon. Kono ka hakkille jamaa ɓe manipuler en, ɓe faamina. Ah, déjà Mali kamɓe o crise sonjaali ɓe, ko ko ɓe wi'a sanction ɗun tampinaali ɓe, fii yo Guinéen ɓe ɓen kadi yi'u inna. Ah, ok, donc hay si CEDEAO on sanctionné men fus waɗata. Na hitaande nde muluku moɗa toni wojjata ɗun ko go'o. Ɗimmel mun, mo wi'i no haari, a yi'ay e makko annda haaru ɗon. Goɗɗo hino faamina, no woodi piiji ɗi suuɗotaako. Mi nanno mawɓe no wi'a. Jawdi si arii ndi suuɗotaako. Tampere si arii kadi nde suuɗotaako. Feetere si arii nde suuɗotaako. Ɗii ɗoo tati ɗi suuɗotaako. Ko faalaɗaa woo ko faalaɗaa, a essayay suuɗugol, kono ɗi suuɗotaako. Goɗɗo hino waawi faaminde wondema ko suusuɗo. Kono cuucal jembintaako kañum. Si tawi ɗa suusi, yi'uɗo ma on no anndi ɗa suusi. C'est-à-dire kulol e cuucal suuɗotaako, ɗin ɗiɗi ko yaltitooji non. Heege no suuɗoo, haarande no suuɗoo. Kono kulol suuɗotaako. Sa yi'i huluɗo on, a yi'ay mo tun anndaa ko huluɗo. CNRD, il faut pas avoir des lunettes en laser fii on waawa anndude ɗo haa honto. Ko huluɓe, ko aanuɓe, ko maapiiɓe. Parce que kamɓe e faama on, on no Mali, ko yulnde woni e faabaade si'oore. Awa nden non yulnde, communauté internationale on ɓurtay nde kadi yulude kadi ɓuri ka nde yulunoo ɗon kon. E ngaal ka Gine serjetee ɗon e mum. Yawre nde tawata junte CNRD on holli communauté internationale on. Donkanto ɓe e ngaal. Parce que hannde kadi naatgol e Mali, c'est-à-dire ko loyru ndu Mali duwanoo ƴuppeede ndun. Hannde kadi ɗin looci ɗon ittete sabu population on. Anndon non, Imam Dicko kadi memminike Mali. Ça, c'est pour votre information. Malien ɓe ɓen, tampere maɓɓe nden ɓe yiinde. Taw on heɗo dey ko ɗi médiaji woni e yaltude ɗo wowlana on. Hannde ɗo Côte d'Ivoire no tampi, transporteur ɓe ɓen hino wi'i ko tawata Mali fermama kon, ɓe ɓe Sénégal kadi no tampi. C'est ce qu'on est en train de mettre dans vos têtes, que wondema sanction ji ɗin ko ɓuri sonjude, ko pays ji appuyuɗi sanction ji ɗin, ko ɗum ɓe woni e waɗude ka ko'e mooɗon. Mais wonɓe nder ton ɓen kañum no anndi ko honɗum ɓe sonji, wonɓe ɓen Mali, ɓe ndaarde lan ɗo goy nii, hiɓe anndi sonjaa mo ɓe mari on kamɓe Malien ɓe ɓen. Anndi ton non enen Lagine, sonjaa mo ɓe fondi on non ɓe rewnay mo e hoore Lagine. Ko mo Mali heɓaali, parce que, bon, d'ailleurs, direct on o juuti. Janngo mi aray ɗo, si Allah jaɓi, mi expliquana on ɗo ko honno ɓe fondiri si ɓe élimini non ɓee ɗo ɗiɗo. Ka charte, ka ɗuma, ka constitution mo ɓe woni e winndude on. Fii bipartisme on, mi expliquana on ko honno non ɓe fondiri, e si Alaji Sellu raɗaama wontii ka yaasi. Alpha Condé kanko on déjà parti makko on, ɓe wi'i ɓe yuukii mo. Cadre ɓe ɓen fof waɗaama ka kaso. Ko honno non jooni tawirta RPG alaa doole, UFDG alaa doole, Lansana Kouyaté, Monsieur Bah Oury, Ousmane Gawal, e on mo ɓe innata on honno, e oya honno Bari, ko honno ɓe innata mo moodi, innde makko nden oya moodi, kotiraawo oya on, ministre on ɗa, ko honno moodi ɓe innata mo moodi ko Siyaka Bari. Siyaka Bari, Ousmane Gawal, Monsieur Bah Oury, Monsieur Lansana Kouyaté. Ko ɓee ɗoo nayo janngo si Allah jaɓi. Mi aroya ɗoo mi expliquana on ko honno ɓe waɗiri schéma maɓɓe on, ko honno ɓe fondiri waɗugol, ko honno waɗi taw déjà ɓe waɗde ɗuma on élection locale ji ɗin, si ɓe ala élection présidentielle ji ɗin, charte ɗuma on honno constitution mo ɓe windoyta on, ko honno tawirta on constitution ɗon ɓe waɗii mo, ɓe waɗa bipartisme on nder ton, tawoya yawoyoɓe ɓen ka final ko hombo woni hombo. Ɗum ɗon janngo mi expliquanoyta on si Allah jaɓi. Haray partage moƴƴa direct on. Janngo en jonnindira e rendez-vous. Yaafoɗon non ko 20 heures mi waawoyta no gasa waɗoyde mo janngo. 20 heures 30. Mi waawoyta mo waɗde plus tôt. Donc onon wontirɓe Europe ɓen, mi anndaa ko honno wonɗen gerdiroyde kono si ko yo ndaaroy janngo direct on ko maa mi hiirinoya on. On yaafoyto no moƴƴa ɗum ɗon. Révélation ji njani si Allah jaɓi. Mi waɗanay on janngo ɗo parce que mi yeetike on toola. Équipe amen on na émotion mi wowlirta. Na argol tun jooɗo wowla. Parce que hino faalaa yo taw wiyete 5000, 6000, 7000. C'est pas ce qui importe. Ce qui importe ko information suuɗiiɗo on, mo tawata men yehi haa men jasi, men sortoyii mo ton, men adda men jonna mo ɗo, men na hino ko ɗo fewndi. Parce que si a heɓi information on, ko arme njano haray jogiɗaa. Parce que hiɗa mari hannde kadi avantage e hoore adversaire jo maaɗa on. Ɗa anndi ko honno préparorta. Ɗum no wayi sa yaade guerre, bunɗo yaata guerre. Fii non wota e wonu bumɓe, ko ɗum woni ɗerol amen ngol ɗo woni arde yeeto on explica non. Anndi to non, gasii jooni en alaa juutinde yewtere nden. Janngo on faamay ko honɗum woni tigi tigi, ko honɗum woni FRAPP on.